Ассаламу алайкум, буьйсаниг йойла. Вайна тахана 25-гӀа октябрь беттан, 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити YouTube тӀехь, канал Аслан Арцуев TikTok тӀехь. Вайна 8 сахьт даьлла суьйре, Джохар-гӀалара, Берлин хенара хенца, и 9 даьлла, 9 сахьт даьлла вай Джохар-гӀалара хенца. Марша догӀийла шадерш а, вежарий, йижарий. Так, вай дӀадуьйлалуш я, шу хьалгуллуш я, салам маршалла ду шуна массаьрга а шуьга. Собар делаш, TikTok чохь летта яц вай юха. Вот, хӀинца TikTok чохь летта. Адам Асланбек, марша догӀийла шадерш а. Так, вай Украинехь долу хьал довзуьйтур ду шуна сразу же. ДӀадуьйлалуш я вай долу хьал. ХӀун ду, мила ду. ДӀадаханчу суткехьа, дӀаяханчу суткехьа, 25-гӀачу октябрь беттан, 800 муьжги вийна, ворхӀ танк юхийна, 28 боевой бронированный машен юхийна, 44 артиллерийский системи, пхиъ РСЗО, шиъ антиаиркрафти, исс БПЛА, цхьаъ крылатый ракети, 27 автомобильный техники, цхьаъ спецтехники. Слава ЗСУ эр ду-кх вай. Слава ЗСУ. Буря, кел шу ма ваг, мел ваг, марша вогӀийла шу. YouTube чохь, TikTok чохь. Так, шайн далахь хаттарш де, комментареш язъе, шайн аьтту балахь ссылка яржае. Нохчийчохь дацахь, шаьш фашистский Россияхь дацахь. Дан мегаш ду шуна, и далахьа, и дан мегар дац шуна дуьхьал. Так. ДӀаволалуш яхьа тхай кхуза Германехь хуьлуш дерг довзийта лаьара суна. Тахана вайна ма-хаъара, вайна дуьхьал болийна болх бу, боккха болх бу цара болийнарг. Цхьа дика болх суна хьагарехь, церан гӀуллакх ца хуьлу цунах. Юха, ну, и болх сацеш бац, вайна дуьхьал а, Европана а, массарна а дуьхьал беш бу и болх, муьжги тӀетаьӀӀана, ситуаци раскачать ян гӀерташ бу. Так, хӀара ца елла сан ссылка. ТӀетаьӀӀана, муьжги раскачать ян гӀерташ бу, ссылка новый вайна, магар цхьа блогерш бойла, боьрша нах бу бохурш бойла, зударий бу бохурш бойла, TikTok блогерш бу уьш шуна ма-хаъара. Цкъа политик ца юьйцу цара, цкъа вай нохчийн хьал а ца дуьйцу цара, Палестина а юьйцу цара, кхидолу хӀумаш дуьйцу, дуьнен тӀехь мел долу хӀума дуьйцу. Вообще политик ца йийцарийн, политик ца юьйцуш берш бу эр дара уьш. Амма политик юьйцу цара. Дуй, только аца расизм динарг ца хьахдо-кх цара цкъа, цкъа аца бусалбачу нахана сагатдеш хенахь, Афганистанехь хӀинца землетрясение хилла, вот только что на днях, неделями хьалха хилла ду иза. Шозза-кхузза мохк бийгина цигахь, 1000 саг вийна цкъа дуьххьара мохк бийга беш хенахь. Цул тӀаьхьа дуккха нах лаза а бина, байъа ца байъа ца, юха тӀаьхьа кхин а мохк бийга беш. Цхьаммо хьагӀеш бац уьш. ТӀаккха вайна дуьхьал беш болх бу. Вайна ма-хаъара, вай кхузара дода гӀерташ, вай додар а дац цигахь даже столько. Вай кхузара дода-м деза царна, хӀунда аьлча вай дода динчул тӀаьхьа вай жоп доьхур дац. Вай кхузахь гӀарчӀ дӀахӀоьттина чеченский гражданский общество, вай нохчийн къоман цхьа барт болуш, цхьа кхетам болуш, тешам болуш вовшех. Вай иштта кхузахь чӀагӀделла охьахевшича, вай бераш, ваьш деша а доьшуш, цхьа жима вай Американа, Германина, Францина, Англина, массо а пачхьалкхашна кху Европехь довза а довзуьйтуш вай хьал вай хилча, вай дуьнено признать дийр ду. государство, хӀорш нормально нах бу хӀокхарна государство йогӀу аьлла. Вай дийр а ду хӀинца признать. Цхьа шеко йоцуш, и ца дайта гӀерташ беш болх бу иза. Может быть, гӀаьскхаший, одномиллионная процента каяьлла мега, но полностью исключать нельзя, болх беш ма буй уьш, тӀаккха цара хӀун выкинуть дийр ду церан, кхин дальше хӀун трюкаш ю, хӀун козырш ю церан дӀалечкъина вайна ца хаьа хӀинца, например, Израильца долу хьал, Ближний Востокехь, Палестиниций, Израильций болийна болу цара тӀом а, цигахь, иза хир дуй вайна гуш дара. Иза юха тӀаккха бохуш и блогерш буй, кхузахь болу, кхуза Европехь бу уьш, Россияхь бу уьш. Цара лелош долу хӀумаш царна, кхечахь болу кхузахь политически активный болуш болу наха лелош долу церан движенешца кхетта дара шуна вай. Мича тӀе баккха гӀерташ бу уьш, вайна цхьа зулам дан гӀерташ буй, муха дийр ду, мичара хьадогӀур ду и зулам хууш дацара иза. Амма хир дуй гуш дара иза. Цундела хӀинца Австрия боху ас, Францехь учитель вий цхьаммо ара а ваьлла. Юха цул тӀаьхьа Бельгехь шиъ болельщик вийна футбольный. Ас цунах лаьцна текст яздина, и йолуш ю, сен дина и, муха цара деш ду цигахь, косвенный уликаш, косвенный доказательстваш эр ду-кх вай. ТӀаккха хӀинца Германехь ФРГ прокатилась волна ложных сообщений о угрозе взрывов аьлла яздина ду. Deutsche Welle вайн хаам беш. Сомар дийнахь йолу новость ю хӀара. Школы, музеи и штаб-квартиры телеканала ZDF и в Майнце поступили сообщения об угрозе взрывов. Полиция провела несколько капитальных эвакуаций, но явных признаков опасности не было. В понедельник, 23 октября, в школах разных федеральных земель, а также в штаб-квартиру телеканала ZDF в Майнце поступило сообщение об угрозе взрывов. Письма с похожими изменениями передавались через почту электронной почты. В городе Мюнхенгладбах в Северной Рейн-Вестфалии полиция в качестве меры предосторожности эвакуировала общеобразовательную школу. Взрывчатых веществ на её территории обнаружено не было. Тот же сценарий эвакуации и проверка помещений полиции повторилась и в школах многих городов, но опасных предметов нигде не нашлось. Сообщения об угрозах были получены как минимум в 11 школах ФРГ. Согласно подсчётам газеты «Франкфурт Allgemeine», их число технологические заведения Золингена и Випперталя, Северная Рейн-Вестфалия, Мангейма, Карлсруэ, Баден-Вюртемберг, Эрфурта, Тюрингия, Аусбурга, Регенсбурга, Камы, Бавария, Дрездена, Хемница, Саксония. Сотни школьников из-за медицинской опасности были освобождены от учебных занятий. Угрозы поступили в адрес телеканала ZDF. Кроме школы, письма об угрозах поступили в музей Вильгельма Хака, Людвигсхафене и в штаб-квартиру общественного правового телеканала ZDF в Майнце. Пресс-секретарь компании рассказал, что около 600 сотрудников вынуждены покинуть здание, расположенное на территории комплекса ZDF в районе Майнц-Лархенберг, в том числе административный корпус. При вещании происшествия не сказал. ХӀара гӀаьскхи матте яьккхина ю шуна, немцу маттера, Deutsche Welle ю хӀара. Цундела немножко нагахь не по-русски хуьлура. Полиция обследовала помещение, после чего сотрудники смогли вернуться на работу. Авторы писем, которые получили адреса по всей стране, на данный момент неизвестны. Пресс-секретарь МВД ФРГ назвал чисто спекулятивным конфликтом предположение о том, что угроза была затронута палестинско-израильским конфликтом. Фейковые сообщения о бомбах не только в Германии. Ложные сообщения о террористических угрозах уже звучали в Германии и Европе в последние месяцы. Например, в сентябре в полиции Бранденбурга поступило сообщение о заложенной в школе бомбе, но какие-либо предметы не обнаружены. В соседней Франции эвакуировали аэропорты и музей Лувр. Версальный дворец эвакуировали семь раз за 8 дней. Шун ма-гарра, Версаль, Франци юкъара юьйцург, Германия, Франци юкъара раскачивать еш йолу ситуация. И главный ши пачхьалкх ю, и главный ши пачхьалкх ю, ас хьалха хьехийна ю, ши пачхьалкх, Германия, Франция. Уьш гӀаьскхашца от Лиссабона до Владивостока новой империи, союзной империи хьаян гӀерташ хиллачух тера ду. ХӀинца шайна ца хууш санна, и цхьацца болу политикаш кхуза Германера йистагӀа бойла. ХӀинца балгӀара цхьацца дӀабаьгӀа уьш, йистагӀа бойла, Ӏад Ӏаш бу уьш. БалгӀара дӀабойла уьш, но Третий мировой, кхозлагӀа дуьнен юкъара тӀом Европано гӀо а деш болийна бу Путино, Россино, ФСБ-но. ХӀинца ситуаци Франция, Германия хийцаелла, Ӏедал хийцаделла, нах а, политически партияша, Ӏедале яьхнарш, вайнаш ю, эр ду-кх вай, нормальнанаш ю, адамал йолуш, человечность йолуш, имперскость йоцуш ю хӀинца яьккхинарш. Цундела уьш хаза нехан санна чӀогӀа новкъа йолчух тера ду, тӀаккха дуккха ахча вкладывать дина Путино, потому что бесплатно цхьаммо деш дац, за идею цигахь болх беш саг а вац, чисто всё построено на финансовой составляющей. Цундела вайн ма-гарра, Францехь, хӀинца учитель, школера учитель вийра, юха хӀинца Германехь, Францехь еш йолу и ложные террористические звонкиш, уьш усиление хир ю, уьш просто так дац, тӀаккха юха окхузахь министр, Германии ФРГ пресс-секретарь ву-кх, и аьлларг. МВД пресс-секретарь. Цо спекулятивный ду боху къамелаш, палестино-израильский конфликтаца вовшах тасарал. Полностью я согласен с этим, потому что израильско-палестинский конфликт из цхьана агӀо связанный дац. ХӀунда аьлча из чисто русский провокацияш ю, русский терроризм ю, из самый настоящий русский терроризм ю, из, как обычно, прикрывающийся чем-то другим. В данном случае и в последнее время, тӀаьхьарчу хенахь, чӀогӀа даьржина ду церан гӀуллакх, исламские фундаменталисташ, исламские экстремисташ, цаьрца прикрываться а деш, цара лелош ду иза. Ас язйина текст ю, ас йиша а йишина иза, сан разделе сообщество чохь язйина цхьа аналитический цхьа статейка ю. Цу тӀехь шу хьовсча шуна гур ду, 16-чу октябрехь, 2020-чу шарахь, Кадыровар, Путинар, Кадыровар, Делимхановар, кхиболчара кхайкхамаш беш, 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 цхьаъ дай де, цхьаъ ве, пайхамаре сий тӀе кхойдан, карикатураш йина, хӀара дина бохуш, и къамелаш дин, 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 дин. И, скорее всего, цхьана сагана тӀе рассчитана яра и шаьлла информация, де бохуш, и кхайкхамаш бара, и шадерг айдара, дийцара. Иза Абдаллах ву и кӀант, и вийнарг. Иза ша жертва ву, соьга хаьттича, иза ша пострадавший саг ву, ша велла, иза цо вийна, и учитель Самуэль Пати бохуш верг. Ну, гӀаскхаш дина дарий, цул тӀаьхьа гӀаскхаш дайтина дара иза, кхайкхам бина. ТӀаккха церан семья простой семья йолчух тера ду, тӀаккха даьллачунах, тешаш нах болчунах тера бу уьш. Йо, и кӀанто, и учитель вийчу хенахь, церан да дӀа а вигана, Саудовский Аравия ву боху иза, дӀа а вигана цига, цу Саудовский Аравия цхьа жима таро, копейка хӀума гӀо деш иштта, цхьа бусалбачу наха гӀо деш санна, иштта цхьа хӀума хӀоттеш, не как будто Кадыровар гӀо деш санна, а иштта Ӏарбоша, бусалбачу наха гӀо деш, туда-сюда, иштта и хӀума хӀоттина лелош ву, скорее всего, и саг тоже цхьана дӀа кӀел кхуссур ву цара, кхосса гӀертачух тера ду уьш хьагарехь. Эфире вуьйш цо цхьа къамелаш дара, иза юха цхьана задействовать ван мегаш ву, цуьнан, видимо, корта дӀабаьхьначух тера ду цара, кӀант динарг а чӀогӀа нийса хӀума дара, туда-сюда бохуш. ТӀаккха и кӀант бан цӀарах урам Шелахь тиллина аьлла. Иза а гира вайна, интернет чохь дӀасакхуьйсуш ю, дӀаяьккхира цара иза. Цуьнан цӀарах туьллу аьлла поддерживать вара. И бохург ду, 16-чу октябрехь 2020-чу шарахь и Самуэль Пати учитель вуьйш хенахь, гӀаскхаш дайтина ду иза, гӀаскхий бу цу тӀехьа лаьтташ берш. ХӀинца Бельгехь йина йолу убийство, иза 16-чу октябрехь дина ду иза. 2023-чу шарахь, кхо шо, нисса кхо шо кхаьчча дийнахь, и Самуэль Пати вийна, и Абдаллах вийна дийнахь. Ши футбольный болельщик, Швецера хьавеана волу и ши болельщик вийна. Иштта, 2017-чу шарахь, ялх шо хьалха, Сергей Винергольд бохуш волу русский террорист лецира кхуза Германехь. 11 апреля 2017-чу шарахь цу Сергей Винергольдо бомбанаш яьккхина. Ас цу хенахь яза а дира, цу хенахь багӀа а бегӀара, ЛНР бохуш ю-кх, ГРУ-ну лелош, военныйчарна дӀаелла, ДНР ФСБ-ну контролировать еш ю, а ЛНР военныйчара, гӀазкхий военныйчара контролировать еш ю. Цу ЛНР-ица связанный ву и волчух тера ду и бохуш, ас иштта цхьацца кхера кхузара немецкий Ӏерлига, ну, публично дара ас мел деш дерг, иштта кечаш обращениеш еш, видеош йохуш хӀумаш дира ас, ну, цу хенахь кхара рассмотреть ца йира и версия, что и связанный ву гӀазкхашца. Цу хенахь, 11-чу апреля, иккханчу хенахь записка карийнера цигахь, кхо письмо дара цига охьакхоьссина, немцума, как будто Ӏарбочо яздина санна дара, кхе Рамштайн бохуша, кхуза Германия самый йоккха американский база аьлча-м база хир ю, церан город ю-кх иза, гӀала ю-кх иза, дац Рамштайн, шайн американский база ю иза. ТӀаккха Сирияхьа немецкий кеманаш ду, немецкий контингент яра цу хенахь военный. ХӀинца а ю моьтту суна, биргал ца хаьа. Уьш аьрда дагӀа аьлла, типа, месть вам за мусульман туда-сюда, туда-сюда аьлла, иштта къамел дара цу дуьне. Юха цу хенахь Ӏарбо хьалаэцара иракец, хьа а лаьцна и чувоьллара, где-то цхьана 10 дийнахь цхьана кӀирнах чохь валлира иракец, по подозрению и ву и теракт динарг аьлла. Юха 21-гӀа апрель дара иза. Сергей Винергольд хьалаэцара, гӀаьскхи ву иза, Челябинский области ира волуша, Винергольд шайн цхьацца фамилия хӀума хуьйций, шаьш немцой бу, я жуьгтий бу олий Израиле боьлху, я немцой бу олий кхуза Германи хьабоху. Иштта дукха хьабахкийтина, дукха агенташ бу тӀаккха кхузахь, дика а ду, Россияхьчул иштта хьаоьху нах кхуза. ТӀаккха иштта хьавеанчарех вара Сергей Винергольд бохуш верг. И хьалаэцара, и хьалаьцначу хенахь, дуьххьара и иракец хьалаьцначу хенахь, дело было возбуждено по статье терроризм. Юха и Винергольд Сергей хьалаьцначу хенахь, и статья переквалифицировать йира, массовое убийство яра, тоже тяжкое преступление, пожизненно тоьхна цунна, но ша статья терроризм переквалифицировать йира, ас оццул яздеш долу кехаташ тергал ца дира. И сан версий, ну, мелла слабенький яра и цу хенахь, хӀинца йолу факташ, доказательстваш кӀезго яра, но ас ялеш йолу доводаш даже слабенький уьш елахь, даже уьш рассматривать ца йира. Со мила ву ца хаьара царна, бакъдерг дийцича, тӀаккха слабенький яра цу хенахь йолу позицияш вайга. ХӀинца вайн алсам хаьа хӀума. Со и хӀунда дуьйцуш ву ас и гӀаьскхи хьалацар, иза прокол ю иза, как сентябрь 99-го года, когда Рязанехь взрывчатка чу а яхьана, эккхийта гӀерташ, тоже исламский террористаш буй, чеченский террористаш буй бохуша, вайн дагайогӀу история, вайн тӀе веллара иза. Цу хенахь расследовать до цхьа, и хӀума расследовать до цхьа Россия следователь ца каравира, а кхузахь следовательш болуш бу, мел беза, Российчуьнга хьаьжча бӀозза квалифицированный болуш, более профессиональный болуш, уьш болуш бу. Цундела юьйцу ас и история, дац, Сергей Винергольд, и связь юй цу юкъе лагӀара, тӀаккха юха и сайн косвенный, прямое доказательствоша йовзийта, вайна хаийта, хӀара хьан лелош ду, кхуьнан бух мичара бу, мичара хьадогӀуш ду хӀара шадерг а. ТӀаккха хӀинца цу дийнахь гӀаьскхаша кхайкхам беш, шайн пайхамар карикатура йина, хӀара дина бохуш. Ну, гӀаьскхи бу Кадыров, Делимханов, суна гӀаьскхи бу уьш, хӀунда аьлча даг чохь ша гӀаьскхи ву аьлла шена тӀелаьцнарг, ша за Россию волуш, нохчашна зе а деш, нохчий бойуш волу саг, иза россиянин ву. Может, русский хир вац и этнический, хӀунда аьлча, но цу шина шайн дуьхьа этнический лара мегар долуш гӀаьскхи ву иза. Цу гӀаьскхаша и Самуэль Пати вийра, церан провокаци яра, ас ма-аллара. Ю и Винергольд Сергейс динарг а гӀаьскхи провокаци яра. ТӀаккха хӀинца Бельгехь вийна волу и ши швед, футбольный болельщик. Иза 6-чу октябрехь нисса кхо шо кхочуш, Самуэль Пати вийра хьокъехь. Цара и дина ду, цара шеко йоцуш. Иза подчеркивает, что церан след ю и, русский след ю и. Юха аца Сергей Винергольдо и теракт еш хенахь футбольный команда яра Дортмунд Боруссия бохуш. ХӀинца а йолуш ю и, самый дорогой клуб ю и, цунна кхоъ бомба яра цига йиллинарг, уьш дика ца иккхина, дийна биснийра цхьа шиъ саг лазавеш, полицейский, цхьа футболисти. Футболе ловза юьйцуш яра и футбольный команда. Монако царна, французский Монако ю иза. ХӀинца вийна волу, 16-чу октябрехь, 2023-чу шарахь вийна волу и ши швед да, тоже футбольный болельщикаш бу уьш. И футбольный болельщикаша уьш ша цхьа нацисташа, уьш цхьа радикальный, уьш цхьа националистический взглядаш йолуш хуьлу и нах да, и футболисташ. ТӀаккха шайн футбольный клуб, тхан страна бохуш, и хӀума чӀогӀа патриоташ хуьлу уьш, и хӀума ду. ТӀаккха царна беженцаш ца беза, тӀебаьхкина болу мигранташ ца беза царна, хӀунда аьлча шайн пачхьалкх, шайн территори тӀехь бу иза важа олий. ТӀаккха и ситуаци гӀаскхашна чӀогӀа разыграть ян лууша дуккха а и хӀума леладо. Цундела цу юкъе прослеживаться деш дерг Сергей Винергольдо я гӀиртан волу провокаци, футбольный болельщик связанный ю. Самуэль Пати вийна кхо шо кхочуш, вийна волу ши швед Бельгехь, иза а футбольный болельщик связаться дан гӀерташ дина хӀума ду иза. Иштта еша дукха вайна дуьхьал провокацеш ю. ХӀинца шуна ма-гарра, иза ас ма-ешара хӀара телефонный терроризм ю юлина. И телефонный терроризм хир ю. Иза вай баха а баьхна, дуккха ю вай кхайкхадо, цхьа шо, ши шо, цхьа шо сов хан ю вай и дуьйцу. Вай, хӀинца хир ю шуна, теракташ йийр ю шуна цара. Мичахь хир ю, хӀун хир ду ца хаьара, но хьалха цара и Самуэль Пати вуьйш хенахь, цу хенахь бехара оха. Ва цхьаъ дан гӀерташ бу шуна, ва цхьаъ дийр ду шуна цара бохуш. Ну, вай гӀазкхийн маттахь, нохчийн маттахь дуьйцура, тӀаккха Францехь дира и хӀума, французашна хууш дац. Ну, и хилла даьллачул тӀаьхьа роликаш еш, переводить еш французский матте. И шадерг публично газеташка а дӀа а кхоьхьуьйтуш, яза а деш, хӀумаш лелийра, аса а лелийра, «Чеченский след», «Рязанский сахар» бохуш волу, вай кхузахь волу цхьа накъосто лелийра и хӀума. Вот, цунах, короче говоря, цхьа результат ца хилар. Ну, и результат хир ю, хӀунда аьлча вай позици юха-юха, юха-юха, чётко, мохь тухуш дӀабаха дезаш ду хӀара, довзийта дезаш ду хӀара. И хӀинца юха теракташ кхин а продолжение, к сожалению, боху-кх. Вайн лаам ца лаьа и хуьлийла, ну, иза хир долуш, хила мегаш ду иза. ТӀаккха юха теракташ хир йолуш ю, провокацеш хир йолуш ю, информационный вбросаш хир йолуш ю, вай чӀогӀа сема хила дезаш ду шуна хӀара цхьа. Турбулентное время ю хӀара, хӀара хан хийцалуш ю, хӀара хан хир ю новый мировой порядок дӀахӀотталц. Новый мировой порядок бохург ду, хьал цхьа масонший, цхьа кальсонший, цхьа хӀумаш дуьйцу цхьа наха. И бохург дац иза. Новый мировой порядок ООН ю, Организация Объединённых Наций. Цул хьалха хилларг Лига Наций ю. Порядок ю и къоман адамаша кху дуьнен чохь дӀахӀоттаеш ерг. Основной и адамаша, и пачхьалкхаша, уьш уггар чӀогӀа пачхьалкхаш, уггар яккхий пачхьалкхаш, ахча долу таро йолу пачхьалкхаш ю уьш. Цара дӀахӀоттаеш ю. До этого периода вай турбулентный период ю шуна. Турбулентный период. Вай потрясениеш хир ю шуна. Дуккха а нах бала мега шуна, оха тӀемашкахь, хӀара тӀемаш самсалахь, шорлахь, генадалахь. ТӀаккха атомный удар хӀинца каждый раз юха а хир ю олий. Цу тӀе йоху сан ойла, тӀаккха ца хиларе сатуьйсу, хӀунда аьлча инзаре страшный последствияш хир ю цунах, хӀунда аьлча дӀатоьхча ю, хьатухуш ю иза. ТӀаккха дӀа а, схьа а тоха йолаелчу хенахь дукха хуьлу иза, дукха потрясениеш, хӀума хила мегаш ду, но, скорее всего, даже иза хила мегаш ду шуна. Иранан тугӀа, Россиян тугӀа, Украинан тугӀа, Европан тугӀа, Польшин тугӀа, ца хаьа суна, хьанна тугӀар ю, маца тугӀар ю. Но то, что из, как эти теракты, уже цхьа вырисовываться деш, цхьа картина ду. Юкъахь волчунна, хӀума изучать дечунна, ара гуш ду ара хӀумаш дац. Цундела вай сема хила дезаш ду шуна хӀинца, тӀетаьӀна вай Сири дахар. Сири ю ара, Палестини дахар кхайкхамаш беш бу. Юха а ала лаьара суна, аса чохь цхьацца нах го суна, аса чохь, даггара, дог тийша-кх сан, и нах даггара бу аьлла. ТӀаккха уьш даггара балахь, сан цаьрца цхьа мостагӀалла дац, цхьа дов дац. Даггара уьш бойуш болу мискачу нахах къахеташ уьш балахь. Но вай кхета деза цхьана хӀуманах. Тахана йоккха пропаганда ю. Тахана вай Палестине дахале, вай Нохчийчоь ю хьаяьккхина полностью оккупированный лаьтташ. Кхетий шу, цигахь палестинский автономи ю, сектор Газа ю. Вай цхьа хӀума яц, вай 1 метр латта дац, ша болу мохк оккупированный лаьтташ бу вай. ТӀаккха цундела шу дӀа а дахана, Палестинехь лийр шу, Сирехь лийр шу, кхечанхьа лийр шу, шу дӀа а дахана, шу дӀакхелхча, вай къоман пайда бац цунах хуьлуш. Да, может быть, шун гӀазот хир ду, шу нигатте хьаьжжина. Ну, иза цхьа эгоистический подход хийца суна. Со дӀа а вахана, со дӀакхелхар ву, суна ялсамане хир ю, ас там 70 стаг ялсамане вига йиш хир ю аьлла. Хьуна, хьан гергарчу нахана, хӀун хуьлу цунах тӀаккха, кхечарна хӀун ду ахь тӀаккха? Даха дезаш ду вай, вежарий, йижарий, вай даха дезаш ду, вай дала дезаш дац. Ялсамане вай долла, вай хӀуъа хила, и хан чекхъялийтина гӀур ду вай цу ялсамане, вайн Дала тоьхна йолу хан юй цунах. ТӀаккха цундела шайн ма хуьлу шайн бераш лардахьара аша. Просто цунах кхета хьовсахьара шу. Вай цхьаннена новкъарлонна бохуш дац, хӀуьттаренна бохуш дац. Вай бохург вайна уьш бо, иштта кӀентий, иштта йоӀарий, цунна сагатдеш болу наха, адамах къахетам болу наха, уьш вайна безаш бу, уьш вайна безаш бу. Аша ХӀорш Палестинан гӀо деш, туда-сюда бохуш цхьацца язйо кхара. ХӀорш Палестинан гӀо деш бац. Палестинан гӀо дечо хӀун дуьйцур ду хаьий шуна? ТӀом сацабе бохур ду шуна. Палестинан гӀо дан гӀерташ верг вуй, цо бомбанаш ма етта бохур ду шуна. Берашна ма етта, гражданский объекташна ма етта, ларъе, нийса тоха, шаьш тухуш, шаьш тӀемаш беш балахь, тӀемалошна етта уьш. Иштта ца етташ, хӀунда аьлча уьш военный преступлениеш ю. Зударий, бераш дайар, умышленно царна тухара, и военный преступление ю. Цундела и баха деза. О, тӀом бан беза, вай, жуьгтий дӀахьакха беза, хӀара дан деза боху. Жуьгтий дӀахьакхалур бац цу Ӏарбошка. Шу цига уьш дӀахьакха гӀур а дац. Я шу дахча шуьга а хьакхалур бац уьш дӀа. ХӀунда аьлча, в конце концов, атомный оружие йолуш, атомный бомба йолуш, шиъ авианосец, шиъ гӀала ю шуна, авианосец — это целый город. Там несколько тысяч человек тӀехь шен команда йолуш, дац, кеманаш 30, 40, 60 кема долуш тӀехь дуй, современный, мощный кема долуш, любой тӀом дӀабахьалур болуш, цхьа авианосец ду шуна, шиъ деана шуна. Кхин а ша долу эскара, ша долу арми, эшахь ша Америка а тӀеӀуттур йолуш ю шуна. Америки, Израили военный договор ду, Украиница долу хьал дац шуна уьш. Договор ду церан, вовшен леташ хуьлий, тӀехӀотта безаш, лата безаш вовшен дӀа а бахана. Кхийтий шу, иштта ду цигахь долу хьал. Оцу хьолан царна лаьтташ ду цигахь. Палестинчий эшаш бан уьш аьтту бац. Кхин цхьа да царна тӀехӀуттур волуш вац. И 400 сов миллион волу Ӏарбо вуй, уьш летар болуш бац. Вайгам кхойкхур бу, вай а кхин, вай хӀума дийр долуш ца кхойкху. Вай кхузахь признать ца дайтий, хӀара еш йолу теракташ вайна тӀе а оьхкина, вай Ӏедал признать дина, вай государство ю ца алийтий, кхузахь берш депорт еш аракхиссий, кхин цхьа бахьана дац шуна вай цу юкъе ийзадар. Нохчийчохь болу нохчий корзагӀа а бохуш, дӀа гӀазот дан деза, лата беза, хӀара дан деза аьлла, и движение а яьккхина. Украина израилец ю, тӀаккха Украинехь леташ верг гӀазотехь ву аьлла, шайна цунах бахьана деш, хӀинца хьагуш долу картина ду, хӀинца Ӏаш и ву, муфти ву бохуш волу цхьа ФСБшный агент, цу чу вахиъна, вай хӀун аьлла динарг, Иерусалим тӀом бар ду, Украинехь тӀом бар, туда-сюда бохуш, и къамелаш деш, вай нохчий къам ду гӀаттийта дезаш дерг. Кхийтий шу, насильно вай цига дӀалахка буьйлабелча, къам гӀаттам кхоьру уьш, шайн дуьхьал далам кхоьру уьш, они нас боятся. Уьш дукха бац шуна, уьш кхоьру шуна вайх. Они вай кхера дар бахьана долуш, вайн юкъера барт ца хилар, тешам вайн юкъера бар бахьана долуш, латтеш ду шуна, вайн тӀехь латтеш ду, хӀара ша долу ницкъ а, ша дега а. Цундела дуьйцуш ду шуна цара. Цара ша верг хьала а гӀаттина. Ша верг цу гӀазкхаша къахетта Ӏаш бу моьтту шуна хӀинццалц, окхуш цхьана шарахь, эха шарахь, почти шина шарахь. Ша волу нохчи хьала а гӀаттина, бежанаш санна, уьстагӀий санна, оцу Украине тӀам тӀе дӀа ца лохкуш. Бац де, уьш вайх кхоьруш Ӏаш бу. Кхоьру сийнах кхоьруш, вай массара а хьакхадала доладелла, ша верг а вен волавелла, ша верг а тӀам тӀе а вахийтина, на смерть вахийта волавелча, адам взорвётся, цига а вахана, цигахь лечул а, тхайн кӀант цига дӀавохуьйтучул а, цхьа семья, важа семья, важа семья гӀатта йолаелча, цунах кхоьруш бу шуна уьш. И цхьа причина бен яц шуна цара лелош дерг дуй, гӀазот дуй, лата дезий бохуш, и пропаганда лелаяр. Если бы они могли, зуда-м юьтур яцара цара, бер-м дуьтур дацара цара вай Нохчийчохь. И цу Украине тӀом бан дӀахьажийр дара цара. И ду цара лелош дерг. Цара цундела кхоьру уьш, чтобы аша тхо гӀазотехь ду, тхо Иерусалим хьайоккхуш ду, тхо Аль-Акса защищать еш ду аьлла, Украине баха молодёжь инкар а хӀоттийна, корза а яьккхина, Кадыровна а, ФСБ-на а дика ма хаьа иза. Уьш ма буй уьш, первый тӀом болуш хенахь гӀазот де, арадовла бохуш лелларш, и Кадыровара ма буй вайн ма хаьара. Шадерг а вайн историяно, интернетано сохранить дина лаьтташ ма ду яра. Ӏовдал бе, я ган ца лууш верг, я специально дӀаверзарг бе, и ца гуш, ца хезаш висана воцуш. Вайн хууш ма ду и шадерг а. И ду цара лелош дерг. Цундела цхьанна а агӀо поддерживать ма дахьара аша. Шаьш а использовать ма дахьара аша. ХӀинца цхьа Ильяс бохуш ву цхьа накъост а чохь. Хьалаьцна Басаевец цхьа хӀун динарг ю аьлла, хӀинца гина-кх суна иза. Суна мила ву ца хаьа, иза а ву уьш санна гладиатор, цу юкъе лелаш, шена ахча доккхуш а, цу юкъе спортсмен ву-кх иза, как любой спортсмен ахча доккхуш бу-кх уьш. ТӀаккха Басаевец цхьа къамел деш, тренировка еш хилла боху цара иза, хӀара хилла, важа хилла аьлла, цунна хӀинца от 5 до 7 лет хан ду аьлла чувоьллина боху иза. ХӀинца араваьлла бохуш а дуьйцу, ца хаьа суна. Но и араваьлла аьлла дуьйцучу хенахь тӀаккха шек ваьлла со цара лелочунах. Цара хӀун до? Хьалоций хьо. Хьуна уголовный дело а дой. Юха хьуна чӀогӀа гӀуллакх деш берш а хуьлий, хьо дӀавала веза цу юккъера. Хьо хӀун аьлла, мин аьлла, короче, бехк боцуш хьийза ма хьо кхаьрна, ну гой хьо, иштта нарушить дина ахь Басаев, террорист ма вуй ахь. ХӀара ма дини, важа ма дини, йиш ма еший ахь, цуьнан ролик еш, цхьа ладогӀийтина аьлла. Цхьа цунна цхьа биргал хӀун ду иштта. Хеза-кх суна цу роликаш чохь цара дуьйцу. ТӀаккха хьан ара а волийти, хьо милици цхьанна я цхьа неведомственный балха хӀотта олу. Хьо неведомственный хьо балха хӀоьттича, оформить ву уголовный дело хьуна тӀе дӀадоккху, хьо цига ара волу. Ну, ворхӀ шаран, пхеа шаран тюрьма ван ма ца лаьа, цхьанна хьоьга цхьамма Украина хьийгӀа а ца йо. Хьоьга просто иштта тӀе де олу. Всё, хьо ара а волий, хьайн балха ара волу, хьайн тюрьма ца ваха. Ну, можно понять человека, правильно? ТӀаккха в итоге хӀун хуьлу цунах? Цхьана баттахь, шина баттахь, кхаа баттахь хьоьга болх а бой, хьавалал хӀинца хьо Украине дӀаван веза вайна, приказ деана, шадерш вай дӀадоьлхуш долу. А, со ца воху. Ца вагӀахь дера ву хьуна 10 шо, 15 шо, 13 шо хан тохар олий, хьуна уже кхин дело ду. Важа хьан ворхӀ шо а хьуна дагадоуьйту, хӀорш а хьуна кхин а ещё лет 10 тӀетуху хьуна. ТӀаккха 15 шо, 17 шо, 13 шо хан ца тухуьйту, да ладно олий, дӀавуьйту. Иштта Ӏеха а беш, дӀаоьхуьйтуш бу шуна цара тӀаме нах. Иштта шаьш Ӏеха ма дайта, шайн доьзалш ма Ӏехабайта, шайн гергара нах ма Ӏехабайта. Вай тӀом бац иза. Вай Украинано вайна дина цхьа гӀо болх бац. Вайн украинчу вайн тӀом ца бина, наоборот, хӀинца шаьш маьрша ву бойла. Вай санна кхетам болу украинчу дуьхьал бойла лаьтташ бу. Цаьрца-м гӀазкхашца кхетам болуш предательш дуккха бу цу Украинехь. Вайначул юкъехь, чул а алсам дукха бу цу юкъехь предательш. Но Украина тахана тасаелла йолуш ю, справляться деш а ю. Иштта шайн вайн дуьхьал беш цара болх бу шуна. Шаьш Ӏеха а ма дайтара, шаьш ле а ма дайтара, шаьш лара а дара, шу халчу хенахь ду яра, тӀекхочуш йолу ханна, тӀехӀоьттина йолу уже ханна, Дала мукъалахь дикачу агӀо шадерг а дӀа ма доьрзур ду хӀара, но кийча хила дезаш ду-кх вай. Так, давайте шу комментариеш юьйшу ас, вежарий, йижарий, Римма. Так, ЗСУ, Боже, храни Америку. Так, ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Так. У нас 350 тысяч мирных жителей убили, люди взяла Палестина у нас дома. Да, 300 тысяч, и он, информация вайга Ӏайга Асанбек. Вай президиуму более 250 тысяч бо, вай 300, гӀаьскхи Кадыров вуй, гӀаьскхи чиновник Кадыров ву, цо 300 тысяч аьлла цифра ю. ТӀаккха цу цифра тӀе церан чиновник волуш цунна хаьа кхаьлла. Ас цу тӀе а до ссылаться. Вай цхьа лишний вай завышать дича, ошибочно до вай иза, но иза разброс вай хилча, цунах достоверность снижаться до цун, доверие снижаться до цу цифраша. ТӀаккха вай 42 эзар, 42 тысячи бер дийна, и информация ю шуна тоже, оцу цхьанна хӀуманна тӀехь латтае еш. Ну, ошибочно оле аьлла. Просто запомнить де аьлла бара ас. Мы постгеноцидная нация, не надо в Африке колоться рыть и в трусах по рингу бегать. Да, Аслан, слышал или нет, посол США Дэниел открыл в Казахстане центр НАТО по миротворческим операциям, начинается суета. Нет, Буря, я не слышал, но это очень хорошая вещь. НАТО вайна союзник ю шуна, НАТО вайна защита ю шуна. Вай цу НАТО-ца гергарло тасадан дезаш ду шуна. ДагадогӀий шуна вай шадерш натовский форум, натовский матч, натовский разгрузкаш бохуш вай дуьххьара тӀом болуш хенахь, натовский герз, шадолу хӀума цунах даккхийдина, хазахийча а лела. ХӀинца кхин а чӀогӀа современный герзаш ду шуна церан. И шадолу герзаш а, я Израиле ма-хиллара, вай а хила йиш ю шуна. Цу НАТО-ца, НАТО юкъахь самый главный наг Америка ю вайна ма хаъара. ТӀаккха цу Америкаца вай юкъаметтиг хилахь, НАТО юкъе вай даже хьа ца эцахь а, цу Америкица вай союзникаш хуьлий, вайна кхин хӀума а оьшуш дац шуна для безопасности, дац. И финансаш хир ю вай, инвестицеш хир ю вай республике, вай махка, вайгахь герзаш хир ду, вай супер арми хир ю, политический, информационный помощь хир ю вайн, мощнейший, дац. Шен кхел йойла аца НАТО боху. ХӀорш НАТО ца езаш берш бу, хӀорш гӀаскхичашца Ӏий лууш берш бу. ХӀорш гӀаскхашца Ӏий лууш берш бу. Ну, Жаль, что мир в своё время не прислушался к Джохару Дудаеву, Гамсахурдия. Да. Ва алейкум салам, салам, Самур. Асан, лучше, чем тут напишу, там длинный ссылка тосарён и пхьал йист хуьлуш. Как он там топит за мусульман, чуть ли ойла ца хилла цунах. Итташ хӀумаш муха хир ю, сам сидит, ещё нас требует куда-то поехать. Да, Адам, совершенно верно. Пища для размышления. Да, вай думать дан деза, Арслан, вай думать дан, вай ойла еза, вай ойла еш, вай хаа деза, вайна кечъеш провокацеш ю. Аца провокацеш. ХӀинца ас ара а волий, хӀара хӀумаш ас дуьйцу публично, вахой. Суна ца дуьйцуш хӀума дац, со жуьгти ву, хӀинца хьан чу баьхкина шайн балха бу. ГӀелла а ца ло уьш, ам дац, шайн балха ма буй. ТӀаккха буьйна, дийнахь, буьйсанна дуьйцу, хӀара вуй, вуьшта вуй, буьйгӀа цӀена а ца дуьйцуш хӀума дац. Но и ас и ца дийцича, вайн Сирия хилларг хир ду. Пускай цара суна дуьйцу, сан репутаци дӀаяккха, со дӀаваккха, ве, шайна луург де. Но моя задача вай цхьана юкъе ца озадайта. Да, цхьацца верг тешар вац, цхьацца волчун Израиль ву, жуьгти ву, йоӀ, муха боху цара сан, йоӀ жуьгтичуьнгахь боху сан, керстачуьнгахь ю боху сан йоӀ марехь, дац. Сан йоӀ я яц вообще, да. ДӀадуьйцу, дуьйцу, дуьйцу, каро, дийнахь, буьйсанна, иштта язъечарна, бен ца ечаш, дӀаязъечарна. Мегаш ду кхарна, дац. Вай задача, главное, вай сохраниться дар ду. Сохраниться и стать сильнее, вай хир а ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Нохчий достаточно пострадал, надо выйти из ямы, несмотря ни на что. Аслан, мне звонил, когда я сказал уголовное российское. Аслан, мне звонил, когда я сказал уголовное российское. Ца кхета со, Алиборц. Что сказал, когда я сказал уголовное российское? И хӀун боху ду теша? Валлахь, Асан, дог ма лозу, къомах хета, ну и хамасовский шайтӀанаш бусалба ма яц, и нах ма яц. Кадыров боху, гӀутӀалйина хӀума боху, прими нас добровольцем бохуш, хи дербе хьуна Далла бекхам. Амин, Дала бекхам бойла массарна. Ну, кхин хӀума дац, ахь Кадырову поддерживать беш йолу Хамас, вай муха йийр ю поддерживать? Просто ойла еш Путину Кадырову. ТӀаккха кадыровец вуй, кадыровец ваций бохуш къамелаш до. Юха, о, бусалба нах бу. И бусалба нах тахана Нохчийчохь буй Ӏаш нохчий? И аьлла соьга. Бу. Буй. ТӀаккха оцу бусалбачу нахана тӀехӀоттина Кадыровара вай Ӏедал дуй? Валла, билла дац сам. Валла, билла дац, дуьненна юкъара нохчий низам, бусалба низам а дуьстича, тӀаккха а дац, гӀазкхаша хӀоттина оккупационный 30% адам дийна. Вайн тӀе хӀоттина Ӏедал ду-кх иза. Правильно? Правильно. Иза ю ХАМАС. Иза ю. Хоржуш хенахь дуьххьара бакъалла цхьа адамаш ду моьттуш, царна кхаьжнаш а туьйсуш, палестинцаш поддержать бина, хӀинца палестинчашна бала бу цара беш берг. Кхийтий шу? И хӀума вайна хаа деза, довза деза. Вай палестинчашна гӀо дан дезаш делахь, вай машаре кхайкха деза. Уьш как мальчики для битья етташ бу. Просто питана ду иза. Уьш байча а беха еча бац. Путин ву и дайтинарг. 7 октября день рождения. И факташ аша отрицать ян йиш яц. Шуна уьш ца ган йиш яц. Придумывать деш вай цхьа хӀума а дац. Дерг очевидно гуш ду. Исламский джихад ди, ХАМАС боху, братья-мусульмане боху ду, бусалба вежарий бу боху бу уьш. Уьш Россия а баьккхина, Путинигара ахчанаш а ийдеш, цуьнгара инструкцеш хьаийдеш, вай чӀа цӀа доьдуш, джихад долуш, гӀазот долуш доьдуш, внутреннее дело шайн хӀуъа хьадахьараш аьлла, йоьдуш геноцид йолуш, уничтожение чеченской нации йолуш, дӀабахана нах бу уьш. ХӀун исламский джихад ду цара дуьйцург? ХӀун братья-мусульмане бу уьш? Бац. Названеш ю уьш, кличкаш ю уьш. Просто Ӏехабеш, нах Ӏехабеш лелаш. Оцунах кхета деза вай, нохчий. ЧӀогӀа кхета деза вай. Мы должны в этом разобраться. Вай Ӏеха ма дайта, вай ле ма дайта. Иштта хӀума ду шуна. Вай дайа гӀерташ бу шуна. Максимально вай дайа а дайана, цӀе беха а йина, кхин дуьнен чохь вай кхин государство а хилла, охьа ца ховшийта гӀерташ бу шуна. Новый мировой порядок ю шуна дӀахӀуттуш. Аса йийца йолаелира аса. Цу мировой порядок юкъе гӀур йолуш ю шуна Нохчийчоь. Дала мукъалахь, Чеченская Республика Ичкерия, цу юкъе гӀур йолуш ю шуна. И цу юкъе ца яхийта гӀерташ бу шуна. И цу юкъе юьйди, а и цу юкъе гӀур ю. И цу юкъе яханчул тӀаьхьа вайх массо а пачхьалкхашна йолу бакъо ю. Россия слабый хир ю, тӀамах эша а эшна. Вай чӀагӀделла хир ду, вай уже государство хир ю. Вай следственный органаш хир ю. Вай спецназ хир ю. Вай спецслужбаш хир ю. Кхийтий шу, это кошмарный сон для русских террористов, для военных преступников. Кхийтий шу, кхузахь Ӏаш долу вайх, Европехь беженцаш долуш, кхеран юрисдикцехь долуш, цхьа а арми йоцуш Ӏаш долу вайх кхоьруш садала долуш бу и гӀаьскхий. Уьш цӀарах санна кхоьру нохчашах. Валлахи, биллахи, бакъ ма ду иза. ЦӀарах санна кхоьру уьш. Вай цӀахь преступление йина йолу, хӀинца таьрих къанъелла хӀумаш ю уьш дукха еш. И хӀумаш, они кошмар буьйсанна наб ца кхета царна вайх кхоьруш садала долуш. Цундела им нужно, чтобы мы щас стали радикальными, чтобы мы стали кем угодно, лаахь исламисташ хила, каратисташ хила, Ӏуьнкар ватта. Главное, вай государство а хила, охьа ца ховшчарна. Кхин царна Украина а яц оццул важный, вай санна. Украина ю царна бакъдерг дийцича важный, чӀогӀа тасабелла уьш цигахь, но вай а ду чӀогӀа важный царна. И хӀуъа дийр ду цара, хӀу любой провокаци йийр ю цара, хӀуъа вайн дуьхьал дийр ду. Цундела вай кхетта, вай церан планах, церан кхерамашах вайна хаа ма хаьа уьш муха ду. Всё, мы это знаем. Соответственно, мы действуем, как нам выгодно, с учётом национальных интересов чеченского народа и государства. И ду-кх вай дан дезаш дерг. Оцунах кхета деза вай. Вай новый миропорядок юкъе, скорее всего, уже юха шарахь новый мировой порядок дӀахӀуттур ю шуна. Новая организация юй, ООН название юьсур ю цуьнан, я хуьйцур ю цуьнан название, кхечу агӀор переформатирование хир ю цуьнан, хӀорш дӀа а бохуш. Россия из постоянных членов Совета Безопасности аьркъа кхуссур йолуш ю шуна. И цу чохь кхин хир йолуш яц шуна. Цунна метте Германия яха мегаш ю шуна цу юкъе. Украина яха мегаш ю шуна цуьнан юкъе. Вайн Украина яхар дика дара, хӀунда аьлча вай союзник ю Украина, вай украинцашца дика юкъаметтиг гулйина вай. Цигахь болу вай кӀенташ а гулйина, кхин дукха хӀумаш ду-кх вай дац украинцашца девзан. Но гӀур яц хӀунда ца хаьа, бакъдерг дийцича, это как бы мои желания, но Германия, скорее всего, Зеленский чу хьахий иза, яха мегаш ю Германия цу юкъе. Германия авторитет, вес хьалайолу Европехь, мирехь, массанхьа а чӀогӀа чӀагӀлой дӀахӀутту Германия, тӀаккха это тоже для нас очень выгодно. Кху Германехь чӀогӀа дика позицияш ю вай, нохчийн. Дала мукъалахь, хӀинца долу Ӏедалца, хӀинца тӀедеана долу Ӏедало вай дика внимание йо, ла а дугӀу, хьовш бу, разбираются. Но дуккха депорт йийр ю шуна. Дуккха депорташ йийр ю шуна. Кхуза Германера йийр ю шуна, Францера йийр ю шуна, дин Европера йийр ю шуна. ГӀаскхаш 10 шо хьалха хьо связанный валахь, хьуна депорт йийр ю шуна. Соьга дукхачу наха телефонаш етта, российский номер йолуш. Ас хьан ца оьцу WhatsApp тӀера, WhatsApp тӀе етта соьга российский номер йолуш. Ас, ну, хьан оьцу ас наггахь, наггахь хьан ца оьцу ас и номерш, да, цунна аьлча, суна уьш яц и российский номерш. Цхьа цо голосовой яйта, хӀара важа аьлча, ответить ду ас наггахь. И российский номерша, и кхидолу хӀумаша Российца шу связанный хилара, оцунах аша мукъа ца довлий, массарна а депорташ йийр ю шуна. Массарна а. Цундела гӀаскхаш связанный воцург вуй, гӀаскхий связанный веггам кхаьнна хаьа шуна. Шун цӀахь кхерам берг вуй, шайн Делан дерш ларлахьара шу. Ва уже бӀаьрг сара кхетча санна, уже депорт еш, кеман тӀе а, машен чу аэропорте дӀавуьгуш хенахь, тух соьга наггахь телефон, тоьхна хилла-кх соьга телефон, уже аэропорте вуьгуш хенахь. Оцу хенахь уже тӀехь хуьлу шуна и телефон йитча а, хӀуъа дича а. Цундела дегӀар ду-кх сан массаьрга а, шайн бераш верг, шайн чуьра верг а, шайн гона юкъахь верг а хьовсахьара шу. Хьал молланашший кадыровский, окхаз тхан Берлинехь бу, цхьацца разный кадыроварца связанный болу цхьа молланаш. Цаьрца молланаш юьйш, вовшах бетталуш, кхечанхьа беш, уьш шабеш под колпаком бу шуна. Кхечанхьа, кхечанхьа, кхечанхьа болу нах бу шуна. Уьш шавиг под колпаком бу шуна. Цара годами гулйина информаци ю шуна. Царна ша дерг хаьа шуна. Ша дерг гӀаскхаш связанный мила ву царна хууш ду шуна. Цара ара тосар ву шуна кху чуьра. Вообще къамел хьа а ца еш. Массово. Уже объявить дина шуна шаьш тосар бу аьлла. Эзаршкахь нах ара тосар бу шуна. В том числе нохчий. В том числе нохчий. Цундела ларлахьара шу, вай Делан дерш. Шаьш гӀаскхаш связанный дац. ХӀунда аьлча шу цига дӀадахийтинчул тӀаьхьа большой вероятность шу тӀам тӀе дохуьйтур ду шуна цу Украине. Фактически на смерть кхузара дӀавахийтинарг ву, и на смерть гӀур ву шуна. Нохчийчохь болчаьрга ала лаьара суна, шайн дагара ца хоуьйтуш, шайн боьрша саг, шайн жима сага къайлаваккхараш, араваккхараш, дӀалачкъавараш. Я не знаю, цхьа любой кертахь землянка яьккхина, любой хӀума дина, цхьа хьуьнах вахана, цхьа хӀума дахьараш, таро йоцуш, дуккха а нах буй хаьа суна цу цӀахь. Дуккха а аьлча, дукхах берш. Таронаш йоцуш, хала бохкуш бу цигахь нах. ТӀаккха да-нана дитина даккхий долу, там, вада а хала ду, тӀаккха доьзалш, баккхий доьзалш бу, бераш ду, уьш охьакхиссина дӀавахча тӀаккха, уьш кхаба беза, лела веза, сискал яа еза, хала дуй хаьа суна. Но вай хӀара дуьйца кхайкхадо уже цхьа шо ах шо-м хӀета даьлла, хӀара мобилизация шадерг кхин дальше гена дер долуш ду-кх. Дала Ӏалаш дойла нохчийн къам а, нохчий. Дала сагӀа йойла подаркаш. Хьалха шаьш тийлина йолу подаркашна массарна кху чохь суна цхьа тийлина, Дала сагӀа йойла шу массеран. Ца елча хӀума дац шуна. Ванга и Нострадамус рядом не дышат. Ванга и Нострадамус ву вац хӀора дона, чу а ваьлла вай, хьалха хилла йолу хьо стримаш хьош, а кийгичарна. Кхуза Ванга хила везаш вац, Вангаш дац кхузахь. Кхузахь обычный, очевидный хӀумаш ду. Просто анализ происходящих событий. Цхьа а хала хӀума дац. Цхьа а хала хӀума дац. Будет Чеченская Республика Ичкерия, где будет Конституция 92-го года. Да, Самур, Дала мукъалахь, так и будет. Момент времени, ты правда говоришь. Да, Али Борис, так и Аслан, мы находимся реально на переходном периоде. Кто нам навязывает понятие шариата, у нас вырабатывается иммунитет к этому. Я рад, потому что именно этим нас враг победил. Вай гӀалат ду хаьа шуна, вай ошибка ду. Вай и терминаш яц уьш, терминаш нийса ца кхийто. ШариӀат бохург цхьа а вон хӀума дац цу хӀуманна юкъахь. ШариӀат бохург. Вай бусалба нах ду. ТӀаккха бусалбачу юкъа, бусалба динехь шарӀ бохург следование закону, законам Божьим бохург ду. Цхьа хӀума дац, тӀаккха вай бусалба хилча, тӀаккха вайна преподносить муха до иза? Как будто этот шариат и куьйгаш дагӀар, гӀажмаш еттар, когаш багӀар, там Саудовский Аравино ма-дарра ду. ХӀан-хӀа, иштта дац иза. Ну, тера ду цхьацца хӀумаш, ну, иштта дац иза. Цундела вай тоже из крайности в крайности бросаться дан ца деза. Вай бусалба нах ду. Вай бусалба хилар и вай лару дезаш ду. Иза вайна тӀехь ду иза. Иза бохург дац вай радикалаш хилла, кхинарг признавать ца веш, вай корта баккха беза, вий веза, ла ма до, дӀа ма хьажа, боьха хӀума ю, Дела яьлла ю бохуш хӀумаш дуьйцу. Ас кху чохь жуьгтичунна тода раба яздина. Тода раба боху, спасибо боху ду, баркалла боху ду жуьгтийн маттахь. ТӀаккха шуна ма хаьара, кху чохь сан шорта жуьгтий бу, подписчикаш бу, друзьяш бу, кху чохь яздеш, вайна гӀо дохуш бу. Цхьа Гари Табахам тоьар ву, цо мел олу вайх дош а, массанхьа ша дӀакхаьчча, нохчий ца хьахбеш ца хьа иза. Американский жуьгти валахь, жуьгти ву иза. ТӀаккха тода раба ас язйина, цхьаммо язйина, иза жуьгти ву боху, цо даже яза а яздо, он на русском яздеш ву иза. Он еврей боху, он даже им пишет на еврейском им, тода раба аьллар, баркалла аьллар, со жуьгти ву боху. ТӀаккха ша гӀазкхийн маттахь йоккха текст яздеш ву иза цу тӀехь. ТӀаккха ша мила ву тӀаккха гӀазкхийн маттахь яздеш волу? Иштта и хӀумаш, и ошибочно вай цхьа интерпретировать деш долу хӀумаш дац, цара вайн проблемаш ю вай цу хӀумашах, кхета деза вай цу хӀумах, цу хӀуманах кхета деза вай. Бусалба нах вай ду, бусалба нах, вай дай-наной бу бусалба. Уьш вай мостагӀий бац, вай къасто деза, и хьал и цхьа путинский джихад къасто деза вай, саудовский шариат къасто деза вай, хьал египетский цхьа молла къасто веза вай, дагестанский и пропагандисташ буй религиозные, Сосветлинский, та Костецкий, бохуш цхьа нах бу кху чу охьахевшина Ӏаш, вай Ӏамадеш, да? Вай Ӏамадан дезаш ма вай, шаьш Ӏама, шайнаш Ӏамабе, вай ма Ӏамаде. И нах, уьш вай Ӏадбита беза, это в сторонку, йистадолал, йистадолал, чӀогӀа беза а беза, лара а, ша верг лору, ша верг веза а веза. Но у нас есть свои интересы. Тахана кху Германи ши интерес ю, Америки ши ю, Украини ши ю, Израили ши ю, тӀаккха Ичкери ши хила еза. Хьо хьайн интерес преследовать еш ваци, значит, хьо хьан къоманна а, хьан национальный государствона а интерес, пайда бац хьо хуьлуш. Пайда байта беза вай. Массаьрга а кхето веза. Вай декъадала ца деза. Вайн юкъехь проблема яц барт хилархьама. Вайн юкъе тешам бар ю проблема. Мы не верим друг другу. Кхийтта шу, потому что еш пропаганда ю полностью. От и до чу ечу пропаганда ю. ХӀара иштта вуй, хӀара вуьшта. Бер когах тасалур ду боху, дада, дӀа ма гӀо аьлла. Нана йоьлхур ю боху, ва кӀант, ма гӀаро, цӀа аро, гӀазоте ван цига, джихаде ван, дӀа ма кхалгӀаро аьлла. Зуда йоьлхур ю боху, там, мама, доттагӀий боьлхур ду, ма гӀо бохур ду боху. ТӀаккха дукха хӀумаш нислур ду боху кхунна, хьо цига вуьйцучу хенахь, в этот момент, да? Дан хаалахь, и шайтӀа ду хьуна. Значит, логически сайн йолу знаниешца хьуна хӀума объяснять деш волу, тӀаккха хьо кхетал гӀерташ волу, со хуьлу къа вуьйцург тӀаккха. Иза хуьлу хьуна, шайтӀан болх беш верг хуьлу, дӀагӀо, дӀагӀо тӀаккха, хилар аса кхин хӀун дуьйцур ду шуьга? Вай аша и бо. Царна хӀоттеш защита ю. Хьуна и программа чу юьйлуш хенахь, и программа дӀа ца яккхийта, одновременно защита хӀоттайо цара. Что хьоьга кхидолу хьуна аргумент яьлла, кхидолу хьуна хӀума далда, иза шайтӀанера ду хьуна олий. Да ма дац иза шайтӀанера. Хьан нана хьуна ялгӀа йила, хьуна тӀе а яла, и шайтӀанера дац. Цуьнан дагар ду иза, и йоьлхуш ю, пекъар ю, иза бераш малик ду, иза когах тасаделла хьоьга ма гӀо бахахь, иза дац шайтӀанера. Дац и? Дац. Иза просто бер ду и доьлхуш. Хьо вуьйцуш валахь, хьо дӀагӀо, конечно же, беро бахахь, нанас бахахь, хьайн некъ дӀаэцо, дӀагӀо, но шайтӀанера дац иза. Аргумент шайтӀанера яц, факт шайтӀанера яц. ШайтӀанера вайн лелош дерг ду хӀара шадерг а, Лубянканой, ГРУ-ной, ФСБ-ной. И ду шайтӀанера. Потому что кху дуьнен чохь шайтӀа делахь, Лубянки чохь Ӏаш ду иза, Кремль чохь Ӏаш ду и шайтӀа. Кху дуьнен чохь и дуй вайна хаьа, значит, цу чохь Ӏаш бу уьш. Цхьа а шеко йоцуш. Цу хӀуманах вай кхета деза. Ца кхеташ вукху хир дац шуна. Разобраться дан деза шуна, думать дан деза шуна. Ва думать дан деза шуна, кхета деза шуна. Арслан, ну, конечно, в Чечне нет закона, нет настоящего ислама. Когда достойные чеченцы воевали на пути Аллаха за свой народ, за Чечню и за флаг, Палестина сказала: «Это внутреннее дело России». Тут, да, Адам, совершенно верно. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Адам. Надеюсь, Кавказский дом будет образцом для всего мира, так как у нас огромный потенциал. Совершенно верно, Сабек. Знаете, мы мусульмане, мы ни в коем случае не против ислама и того шариата, и никто не против этого. Но давайте мы не будем инструментом русских на этой почве. Арслан, абсолютно так. И юкъ вай позиция, вай дӀайовзийта езаш ерг, кхеташ дезаш дерг, вай нохчий хилар, вай бен вай вовшан дац шуна. Да, гӀазкхашца бойла нохчий бу вайна юкъахь. К большому сожалению. Дукхахберш вынужденно бойла бу. Тоже нужно понимать. Дукхахберш вай дайъан бац уьш. ТӀаккха цаьрца чӀира яц вай. Дайъанчаьрца тӀаккха царна бакъдерг дийцича вай дита йиш яц. Ни в коем случае, ни при каких обстоятельствах. Нохчий цӀий хьанал дина, цӀий Ӏанийна волу гӀазкхашна воккхавелларг вуй, иза цхьа да кӀелхьарвалийта йиш йолуш дац вай. Они должны быть все наказаны. До единого. Дуй, и веллехь, посмертно осудить ван везаш ву иза. Суд еш, решение еш, и саг преступник вара, на доску позора хьалатоха везаш ву иза. КхидӀа вега, вай разобраться дан дезаш ду. Вай бен вовшен дац шуна нохчий. ХӀара доккхачу дуьнен чохь вай къам бен вовшен дац шуна. Это мы должны понять. А цунах вай ца кхетий, вайн цхьа Ӏарба вогӀур вац шуна, вайн цхьа афган вогӀур вац шуна, вайн цхьа да вогӀур вац шуна, цхьаъ шиъ вагӀахь, кхин вогӀур вац. И вайн ган а гира вогӀур воций. Дош-м ца элира, дош, бага хьалагӀаьттина дош-м ца элира. Так, давайте. Асан, главное не быть лицемером, ведь ходим под Аллахом. Время покажет, кто есть кто. Главное не подставлять потомство. Израиль Фрюст. Совершенно верно, абсолютно так. Аслан, так как Авраам Линкольн смотришься на фоне флага Америки. Линкольн, о, метта, ид май жер вай. Иза ита, ита. Иншаллах, машаллах, ва ворук. Чеченский Линкольн, лац. Так, обрыв яр вай связи, яри? Я уже проворонил. Обрыв яри, йолуш связь йолуш ю вай. Дукха яри тийш вай обрыв, дийцинарг шадерг хезари тийш. Ты почему игнорируешь мои сообщения? Нет, почему? Я не игнорирую, я кху чуьра юьйш вара со, YouTube чуьра. ХӀинца ас шунаг юьйшар ю-кх ас. Кху чохь просто фабрика троллей хьан чу хецна ю кхуза суна, поэтому я так иногда поглядываю. Ма дика ду шуна моттаг генахь долу, ма ду Америка, уьш богӀу массо а меттехь питана дина. Лиана, хьо хьайн гӀаскхашца нормально ехаш юй? Давай, я хьо хьайн гӀаскхашца. Зачем ты Америку поддерживаешь? Потому что это мощная и великая страна, которая может нам помочь, да. Аслан, скажи, пожалуйста, какой лучший кейс сказать на границе с Америкой? Лучше всего говорить правду всегда. Но YouTube чохь волчара язъеш, дукха прерваться дили тийш цигахь, муха ю вай по времени? За секунд 30, наверное, да, обрыв был? Помоги с кейсом. Соьга WhatsApp тӀе, импостура. Соьга WhatsApp тӀе язъе, сан WhatsApp ю хьуна TikTok чохь. Первое видео закреплённое ю хьуна сан цу тӀехь, цу тӀехь ас олу хьуна сайн номер. YouTube чохь ю хьуна сан номер. +49, я не знаю, записать я. +49 174 152 38 84. Сан WhatsApp ю хьуна. Соьга связи вала, тӀаккха сайн хуучу агӀо ас хьуна гӀо дийр ду хьуна. Асан, добрый вечер. Вы в каком штате живёте? В Вашингтоне живу. Мощь и величие только у Аллаха. Иштта цхьа программа чу уьйли аша, мощь и величие только у Аллаха бохуш, и хӀумаш чу детташ. Со кхечу вац, и цхьа программа хир ю-кх шуна чу еччиг, юкъ волчу, ца хууш дац хӀинца. Истина ду а боху, да, мощь и у Аллаха только. Ну, а всё остальное просто туфту вы носите, понимаете, в своей голове. Пустую туфту. Когда цхьа хӀума дуьйцуш лаьтташехь, ас хӀинца, например, погода дуьйцуш хуьлу шуьга, Аша соьга шайна хьалха цхьаммо Ӏамийнал мача еш верг вац, сапожник. Цо там и айр дика ду. Со мача юьйцуш ву, со погода юьйцуш ву. Со там, например, космический кораблиш юьйцуш ву. Не, айрара подошвара дика ю, иштта цхьа разный шайна хууш дерг дац. И хьайна хууш дерг массанхьа юкъадетта дезаш дац и хууш дерг. Дуй? ХӀунда аьлча массанна наха кхинаг дуьйцуш хуьлу. Кхетий, хьо суде вахча хенахь, например, галактики дуьйцуш долу корабльш ца дуьйцу ахь? Ца дуьйцу, ца дуьйцу. Хьо суде вахча хенахь, ахь суд хьайн связанный долу, суд связанный долу хӀумаш дуьйцу. И хӀумаш аса иштта чу деттача, бусалба нах шаьш ду моттийча леладеш, я цхьа а суна кепаш лелош. Ну, или фабрика троллей. Фабрика троллей. Честно, искренне так не поступает. Лиана, хьо балгӀа ю. Хьо балгӀа яцара, ай комментарий язйир яцара. Аслан, чем Америка нам бы помогла? Шериф, вайна хӀун гӀо дийр ду хаьа Американо, например? Например, Американо вайна, вай признать дийр ду. Вайца военный союз юр-кх Американо. ХӀинца Японица, Израилица, Южный Корейца, хӀинца Украиница а хир ю. Иштта военный союз ю церан. ТӀаккха цу пачхьалкхашна самый мощный герз а ло цара, шайн ша йолу военный Ӏилма а Ӏамадо цара царна. Юха о дуьнен тӀехь хӀинца Америкица хьан юкъаметтиг хуьлу-кх, американский база хуьлу-кх хьан территори тӀехь. Цигахь дукха верг, местный хуьлу шуна служить деш верг. Цу база. О дуьнен тӀехь мел волу инвестор ахча чу дуьллу цига. Значит, там можно строить, хӀинца Кадыровара дуккха а миллиардаш дойуш рублей. Цхьа туристический хӀара йой, важа йой, лыжный курорт йой, хӀара йой бохуш, Путинан хахка лыжный курорт йира цо. И всё, кхин цхьа сдвиг яц, туристаш ца боху. Цига бохуш болу туристаш основном военнослужащий, ФСБ, уьш церан семьяш, уьш нах бу, оккупационный Ӏедал дуй вай цӀа долу. Церан гӀаьскхи уьш бу вай туристаш. Кхин цига вай ца вогӀу саг а дац, потому что никто не поедет. И вот им, вай иштта Америкица юкъаметтиг хуьлу-кх, вайн инвестицеш йогӀур ю, вайн туристаш богӀур бу, вай дуьнен тӀехь мел йолу технологеш, дуьнен тӀехь мел йолу университете деша вай дӀадахийта, вай молодёжь, вай йоӀарий, кӀентий, вай и варианташ хьаелло, ша йолу некъ хьаелло вай. Вай паспорташ безвизовый, почти во весь мир безвизовый яло. Кхетий шу? Представь, вай Ичкери паспорт, хьо виза йоцуш тоьхна хьан Европе ван йиш ю хьан, Америке ван йиш ю хьан, хьайна луучу государстве ван йиш ю хьан. Кхин хӀун оьшу? Бизнес лело, нахана багӀа, обучаться дан, развиваться. Кхин цхьа хӀума ца оьшу. И хӀума ду вай цӀа дӀахӀотта дезаш дерг. Иштта, и оцу направленица вай двигаться дича, вайн будущее ю, тӀаьхье ю. Вай тӀом бан безаш дац. Вай къоман тӀом бан ца лаьа, цхьана къоман ца лаьа тӀом бан. ТӀом бан цхьацца молодцаш хуьлу цхьа гӀарчӀ тӀом бан лууш берш. Уьш хьалагӀойтина дӀабаха беза тӀом бан. Шаьш ца тухуш, сатухуш дац. А вуьшта шайн къам лардеш, шайн махкахь латта безаш бу уьш. Шайн къоман турпалхой хила безаш бу уьш. А цхьа желание, адреналин, там, тӀом бан туда-сюда бохуш лелаш верг ву, иза дӀавахча ваьлла ву цига. Любойчу метте шен тӀом бан. Цундела мы должны созидать. Вай къомана, вайна образование яла еза вай, социальный пакет яла еза вай. ХӀинца кху Германехьа минимально берана мел ду луш дерг? 200 ду, 250 евро ло. 27 шо кхаччалц, Kindergeld олу цунах, детские деньги. 27 шо кхаччалц хьо бер ларалуш ву. 200 евро хӀора беран, 200 ду бохуш ву со, хӀинца билгалца со, иштта ду бохуш ву, 200 ду, 250 ду. Просто вот 27 шо кхаччалц цунна луш ду, институте а вуьйш, шен деша а дуьйш, цуьнан дӀалела йиш йолуш. Шен хӀора баттахь 200 евро хьаоьцуш. Хьо болх боцуш, хьо висанчу хенахь, хьан семьяне хьаьжжина иза важа, хьуна квартира ло кхара. Хьан семья йоккха яри тера аьлча, хӀора сагана квадратный 16 ю, 17 квадратный метр йоху. Пхиъ вуй шу чохь, 17, 16 с половиной, 17 квадратов йоху цигахь. Пхиъ вуй шу чохь, значит, 85 квадратов. метрах хила еза шу жильё. ТӀаккха хӀоранна болх беш воцучу родительшна ахча ло. Пенси вуьйчу хенахь кхин болх а ца беш, я инвалид хуьлийла, я болх ца беш нисвелла иштта цхьана агӀо висина хуьлийла, иза хуьлий? Пенси ваша минимальный ю, конечно, йоккха меттиг цигахь луш ерг, 700 ю, 800 евро. Ю моьтту суна минимальный, дага ца йогӀу суна. Ца хаьа точно иза ала. Иштта пенси ду цара луш дерг. Кхийтий шу? Иза и минимальный социальный пакет латто йиш ю вай къоман. Кхийтий шу? Вай къоманна гӀаьскхаш хьадала дезаш триллион долларов ахча ду. Кхийтий шу? Дуьнено инвестицеш чу а етташ, вай Кавказе а, вай Нохчийчу а. Дуьнен чу мел луучу пачхьалкхе даха йиш йолуш, безвизовый паспортш долуш вай, лела йиш йолуш паспортш долуш. Вай молодёжь школера йолушехь, 10 класс, 11 класс яьккхина волушехь, автоматически дезаш любой вуз на выбор дӀаваха йиш йолуш, и кегий нах мехкарий, и кегий нах вай кхиа бина, вай уьш дӀахӀиттичу хенахь, вайна кхин цхьа а хӀума оьшуш дац. Вайга социалаш далур ду вай берашна, киндергельдашна, вай инвалидашна, вай пенсионерашна. Массо а агӀо вайга гӀо а далур ду царна. Коррупци дӀаяккха езар ю бакъдерг дийцича, цхьа жимма серьёзно вай хийтийта дуьнен чохь а массанхьа а коррупционераш юххе баккхийта мегар дац, но дуккха а бан безаш болх бу вай. Страшно боккха болх, даккхий белхаш ду вай дан дезаш. Инзаре дуккха хӀума ду. Интересно хӀума ду, и сложно хӀума ду, дуккха тяжёло хӀума ду иза. Но и дан дезаш ду. Вот что нам нужно добиваться. Вот что нам может дать Америка. А тӀом бийр буй, гӀазот, къематде кхаччалц тӀом бийр буй бохуш къамелаш дара, цунах гӀуллакх ца хуьлу. ТӀом беш дара вай. Дийна виснарг, цхьаъ дийна виснарг, оцу геноцид юкъера ара а ваьлла дийна виснарг вуй, цо кхин тӀом бийца оьшуш дац. Нохчийчу вообще кхин тӀом багах баккха безаш бац. ТӀом бан лууш верг Украине гӀой, оцу гӀаьскхичунна дуьхьал а хӀоттий лата. Шайна лууш верг. ГӀо ца боху ас цхьаьннига а. Цига ца вуьйчу Ӏад идж дика а ду. Кхийтий шу? Вайн дийна дуьсур ду шу. Тахана вай кхузахь гӀарчӀ аьлла чӀагӀделла дӀахӀитта дезаш ду. Вай юкъахь, вайна юкъахь гражданское общество хила езаш ю. ГӀарчӀ аьлла барт болуш дӀахӀитта дезаш ду. И всё. Йоккха диктатура ю вай цӀа бо. Дера ю, диктатура муха яц? Оккупировать дина, геноцид дина, 30% нах байина, охьавешна дӀахӀоттийна гӀаьскхи Ӏедал ду. Дера ю вай цӀа геноцид. Дукха яа йолуш. Дера ю. Окху YouTube чохь комментарий ма ца язйо аша, хӀун хилла цхьаъ, зависнуть дина я хӀун хилла кхуза, кхечу ма вац со. 300 саг ву шу кху чохь. Комментарий язъеш вац. А, дӀаяьлла, зависнуть делла кхо. Аха, хӀинца гучуевлла. Был обрыв 40 секунд. Бахкар аса. Суна хӀинца бен ца гира комментарий ша, зависнуть дина хир кхо. Да, да, Адам, не блокируй, Адам. Хамзат Машвойл, ассаламу алейкум. Если позволить недругам использовать религию как политический инструмент, то чеченцев так и будут делить. Да, именно так, Самур, абсолютно так. Ва алейкум салам, чу мел веанарг. Чу мел веанчуьнга. С Америкой хочет дружить даже Талибан, мол. Это факт. Да, СЦ, совершенно верно, это факт. С Америкой хочет дружить любое адекватное государство. Да, Самур, совершенно верно. Так, не было обрыва, бо. Так, не путай отношения наравне, дружба то, что кто просто сильный. Мы дружим, цивилизация, там богата Украина, земля, через вопрос ответ. Аслан Ичкерия, свободу. Аслан Ичкерия, свободу. Александр, меня зовут Аслан. Если вы обращаетесь к Арслану, это вы к нему. Да, это вы к Арслану обращаетесь. А меня чуть-чуть по-другому зовут. У Израиля уже есть безвизовый режим США. Да, конечно. У Германии есть, у всех есть, кто с Америкой дружит. Если кавказская молодёжь будет учиться в американском учебном заведении, то можно поднять республики. Буквально за 5-10 лет, Самур. За 5-10 лет можно до неузнаваемости. превратить за 10 лет, за 8 лет можно до неузнаваемости изменить наш Кавказ, если мы будем в учебных заведениях Европы и Америки, Соединённых Штатов учиться. Если бы Америка включила нас в очередной штат, я первый буду за это голосовать. Не, Шадид, мы не будем включаться как в штат. Мы будем независимым государством. Ну, будем союзниками, близкими, надёжными, верными союзниками Соединённых Штатов. Да, Алмула. Аслан, виснет 40 секунд. Окей, идём. Баркалла, Адам. Вай къам русифицировать там дина цу муьжгаша. Дина, къамел дац, но ничего не потеряно. Цхьа а хӀума дац шуна. Дика ву, Дала бу хастам, хьо муха ву, ичкерийский флаг? Хамас друг России, который веками уничтожал нас. Каждый может любить друг друга. Как можно любить друга врага? И хӀун ю ахь лело йиллинарг, дӀа нохчо ву бохуш, хьайна тӀехь хьашт вац со, дӀаяккхи флаг боху. ДӀаяккхи ас? Мегар ду ас дӀайоккхун. Хьан стрим дӀаяллалц мегар дуй? Да, дӀайоккхур ю ас, мегар дуй? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, злой брат. Аслан, сочтут сумасшедшим, если говорить правду в мире, полном лжи. Делахь бест и бохуш, и правда юьйцуш Ӏаш ду-кх вай. Сумасшедший хета хьуна цхьаццаволча. Цхьаццаволчара баркалла олу, цхьаццаволчо хьераваьлла олу. Ну, хӀун дийр ду? Цхьаммо дан дийца-кх. Аслан, цу КГБ-н ма чӀогӀа влияние йина вайна, объяснение йийр яцара. Сан дахьар, дерриг ю-кх КГБ, ФСБ, дерригна влияние ма йина, вайна тӀехь дуккха болх а ма бина. Вальдемар, витаю. Ва алейкум салам, Русик. КГБ-но вайн законна тӀехь болх бина-кх. Например, вай Казахстане арадаьхначу дуьйна вайн тӀехь, Казахстане арадалий вайн тӀехь болх беш агентура хилла вайн юкъахь церан. Вай Казахстане арадохуш гӀо дина цу агентуро. Казахстане арадохуш олуш, иштта олу-кх вай, да, иштта оборот речи, двойча цу хенахь баьхна болу нах вай дӀадохийна де олу цунах. Вайна депортация олу-кх гӀазкхаша. Депортация яц. Это геноцид, ас дукхаза дийцина иза. Это геноцид под видом депортации. Просто так бойуш бац, а дӀабуьгу бохуш бойуш. Депортация бохург нормально законное действие ю. Хотя дина народ переселять еш ца хуьлу, но само слово депортация, это как бы ничего в этом криминального, незаконного нет. А вайнинага депортация яц, вайнинага геноцид ю под видом депортации. Украине йина геноцид под видом экономического кризиса, голодомор цара еш ю. Иштта просто так расстреливать ца бина цара, да? Убивали холодом, голодом, иштта байъам бу нах. ТӀаккха цигахьа вербовать бина, цигахьа вай уже дӀадаьлла аьлла къам, вай къоман тӀе уже точка хӀоттавина хилла. Всё, хӀара уже кхин цкъа чу са а деана, дӀагӀур долуш къам дац аьлла. Чу са а деана, дӀа а дахана, шайн ден мери гӀаьскхи дӀа а бахийтина, ровно через 50 лет после того, как они нас выслали. 44-м выслать дина, 94-м вай шайн ден мери церан арми шайга дӀаяхийтина. 50 шо бийца даьлла цул юкъе. Вай Казахстане цӀа даьккхина 56-й, 7-й, 8-й годашкахь, к концу 50-х вай цӀа даьккхина. И через 30 лет мы уже государство установили. Самые первые. Ойлаешь? Самые первые на постсоветском пространстве вай интеллектуалаш буй, вай хьекъал долу нах буй, цара дӀахӀоттийна пачхьалкх, вай патриоташ. ХӀинца уьш дӀабойла кхачабелла со тийш вац. Ца кхачабелла, интеллектуалаш ца кхачабелла, воинаш-м ца кхачабелли, нет, нет, го вайна, интеллектуалаш ца кхачабелла. Цундела массо а интеллектуаллиг, массо а образованный сагиг Ӏа ма Ӏе, стороне ма Ӏе, шуна тӀехь ду шуна хӀара. Время изменений, время колоссальных событий ю шуна тӀекхочуш. Вай уже цу процесс юкъа ду шуна. Цундела Ӏа ма Ӏе, в стороне ма Ӏе, арадовла, гӀо де, дистхила, кхера ма кхера, шаьш гарна а, хазарна а, цхьа а хӀума дац, цхьа а хӀума дац шуна. Абсолютно, цкъа бен ван а ца вина, цкъа бен лийр а вац. Оцу КГБ-но вайна хаза несанна чӀогӀа новкъарло йина. Иза вай пачхьалкх дӀахӀоттийча 91-й годехь, 1991-чу шарахь. Вай государство независимое йо, Россия, Советский Союз юха а йогӀана. Вай независимый вай долуш хенахь, цу хенахь КГБ-но Завгаевский яра цу хенахь и. Дукха бара уьш ГРУ, КГБ-н тӀе болх беш. Цара вайна хаза нехан новкъарло йина. ТӀом болабинарш, тӀом чу кхайкхинарш, оцу гӀазкхаша дегӀарш динарш, и нах бу. Вайна геноцид яйтина нах вайна юкъера нах бу шуна, в том числе. Да, гӀазкхаша йина геноцид. Ну, и провоцировать еш, и фитиль войны поджигать еш. И цо цӀа туьйсуш баьхкинарш, вай къомах уьш балахь бацахь, вайна юкъахь Ӏийна, вай мотт буьйцуш, вайца гергарлонаш долуш, вай загӀалш болуш болу наха лелийна ду и хӀумаш. Кхийтий шу? Казахстане вай арадохуш хенахь, цхьа да дийна вита аравоккхуш вацара шуна. Уьш вагонаш чу хьала а бохуш царна гӀо динарш, вайнаш бу шуна. Хьалагулло, сопротивляться ма де, дӀадаха деза вай, туда-сюда бохуш, и къамелаш деш. Вай сопротивляться динехьарий, 60% вуьйр варий теша вай? А? Как вы думаете, тахана сопротивляться ди вай более мощное оружие йолуш болу гӀазкхашца цу хенахь хиллачул а, цу хенахь уьш тӀом беш бара, дуьненан юкъара тӀом беш, ну, уже толам боккхуш, дӀабоьлхуш бара уьш, но эскара шадерг а цига дӀадигна Европехь цу агӀор дара церан уже. Вай арадохуш хенахь. Уже шайн переломный момент хилла, уже Европе кхаьчча хьабохуш ма бу, эца хьаьвсичахьана, 44-й январь месяц, февраль месяц, мичахь дара советский войскаш хьаьжча, гур ду шуна, Чехи, уже Польши, цига дегӀа а бойла, дӀабоьлхуш бара шу. Кавказ уже далеко сзади йолуш. Иштта арадаьхна ду. Оццул дойур дарий теша вай, вай царна дуьхьало йинехьарий? Да, хала выбор ю иза. Это очень тяжёлый выбор, сказать, да, вай лата летта, дӀадала деза кхузахь. А если ты хьо лата ца летча, хьо къарвелла цара бохург, вай цу хенахь кхин лета нах ца хилла, вай боьрша нах ма хилла, шаберш. ХӀинца Украине санна дӀа а бигана, вай жуьжатте хӀоттий гӀерташ бу шуна уьш вай Нохчийчохь. Украине дӀа а бигана, шаверг чу а кхоьссина, цу тӀамехь вий а вийна. И дан гӀерташ бу шуна уьш. Шайн боьрша нах, шайн молодёжь ларъяхьара аша, кӀелхьаръяккхахьара аша. Шайн дуьхьа, вай къоман дуьхьа а, вайна оьшур болуш нах бу уьш. Шу дийна хилахь, шу дийна хилахь, уьш вайна тӀекховда а баьхьар бац. Вай кхачалахь тӀаккха уже шайна луъург хьалелийр ду цара. Кхийтий шу? Иштта оцу КГБ-но болх бина-кх вайна дуьхьал. Дукха хӀума ду цига дийца. Дукха хӀума ду-кх цига дийца. Всю жизнь вай Нохчийчохь управлять еш ерг цхьа а Кадыров вац шуна. УФСБ по Чеченской Республике ю шуна. Оперативный штаб возглавлять еш верг Игорь Кочнев вара, хӀинца мила ву ца хаьа суна, хӀинца и Башкири дӀавохуьйтан боху. Иштта шай хьабеш болх бу-кх вайн дуьхьал. Тахана беш бу, АллахӀ реза хуьлда сан. Амин, массарна а хуьлда вайн АллахӀ реза. Шеко, цхьа шеко яц. Цу тӀехь под лозунгом джихада. Совершенно верно, Садар. Совершенно. Аят. Ва алейкум ассалам, Аят, марша вогӀийла. Прошу только негатив не, Русик, говорим, показываем честность. Да, ну ладно. Так, Адам, Деле салам, марша хуьлда хьуна, Аслан, бакъ мел вича. Амин, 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 Шамсуде. Меня слышно, брат? ГКБ. ГКБ, вуй теша? Аса хӀун байракх тоха мегар ду аьлла цуьнга. Адам, кадыровскийнаг тоха эр ду-кх цо соьга. ХӀун байракх, американский дӀа а яккхий, кадыровский тоха эр ду-кх цо. Аса модар ял соьга аьтто хир бацара. Сан да, пока ца ло ас модар цхьанна. Ца войшучун ца ло-кх, вуьш там с удовольствием лур яра ас. Ну, битахь, фабрика тролльш хьо шаверг забанить вина вер а вац. Ас дӀабаьхха ша болу цхьаъ бен ца вуьтуш модар, цхьаъ бен я шиъ бен ца вуьтуш модарш дӀабаьхха сайн тикток чуьра. О чём речь идёт? О чём-то, Шалом, шалом. Нийса бу, брат. Аят, маша вогӀийла. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Хьо мичара ву? Со Коьртера ву. Хала ма гӀерталахь, сан дара, хала ма гӀерталахь. Хьо суна хаьа, если хьо даггара цӀена хьо вуй, хьуна новкъа хета деза хир ду, кхара кху чохь мел яздинарш, кхара яздеш дерш. Но абсолютно плевать ду вайна, хӀунда аьлча фабрика троллей ю тӀехецна. Потому что ас беш болу болх, иза царна чӀогӀа новкъа бу. Потому что хӀинца Палестине ма гӀой, Украине ма гӀой бохуш, ас и кхайкхамаш бара, объяснять дара, кхетабара, нахана хеза, нах кхета. ТӀаккха главное предупредить во ас дуй, хьовсал, хьал дийна дӀа дийцина ма ду, хӀинца дуьйцуш ма дац ас, хӀара Палестина, хӀара хӀинца религиозный, хӀара движение кхаьллийла. Дукхаза хьехадина, дукхаза дийцина, иштта хьадогӀуш ду хӀара. ТӀаккха хӀинца долу картина мичара ю, хӀара шел провокация, хӀара факташ ас охьаехча, жима саго ойла йийр ю, я цу жима сага дас ойла йийр ю, тӀаккха цо ша яа ма юуш хенахь шен чохь къамел деш эр ду, Делла хьажа, и ду-кх хьажа, иштта ду-кх, иштта ма хилла и хьажа аьлла, шайн юкъахь цхьа спор хир ю, цхьа доказывание хир ю. ТӀаккха стопроцентно нийса доцуш верг нохчий тӀехь а хӀуттур вац. Нохчийчун вай сила юй, вай благородство, вай справедливостан тӀехӀоттар. Иза ду-кх вайн дуьхьал, шайтӀа бекхи хӀун ю тӀаккха и гӀаьскхи? Вай уггар дикачу чирта, кху дуьнен чохь адамийн уггар дикачу чирта вайн дуьхьал яьккхина-кх цара. Представить дай иш, вай просто оцу мискачу нахана, сирийчан хьийзабеш бойуш бу оцу Башар Асадо аьлла, гӀовгӀа аьлла, татделла цига дӀадахара вай. Кхуза Европано, да, чӀогӀа поддержка еш хилча. Ага, значит, справедливость на стороне оппозиции к Башару Асаду, и нам надо помочь его, тӀаккха вайн герз а хир ду, Европа против яц аьлла. Я ма яцара Европа против. Ва гӀарт аьлла, цу юкъе гӀоьрта, цу юкъе ма гӀоьртинехь, всё, гӀаскхаш провокаци, зулам дина, шайн агенташ чу а лаьхкина, цхьа кортош дохуш, цхьа бред, и ша йолу, и ужас чу йиллина. Ша вега, короче, вуьшта-вуьшта аьлла, и ма берт доцуш, вайн наӀалт бохуш дӀадирза цигахь дерг. Вайн наӀалт боху, сирийчаш бу-кх кхуза Германехь. Къамел дина-кх ас сирийчаш, цара дика хӀума ца олу-кх цара. НаӀалтам ца бехара цара, ну, боху-кх царна вай цигахь болчара вайн наӀалташ бохуш. Цундела и довзийта гӀерташ волуш ву со. Я со нийса ваций, со цхьа аргумент ца йохуш вули, хьан чу вола, вист хила, хьайн хӀума объяснить де, доказать де, хьайн аргумент ялае, обсуждение, гӀиллакхехь, по-человечески, как это у нас принято. И всё, наша задача, вай социум, вай гражданское общество сохранить де. Вай бераш сохранить де. Ах, справедливость. Цхьа жимма цига справедливость яц, жима саг коьрта чу сомнение кхоллало. Ага, иштта да ма ду хӀара, хьажа, из сторона ма ю кхузахь. Собар дел, Путининий, Кадыровний тӀе а хӀоьттина, цара бахара аьлла. Бу дера бойуш миска нах бу-кх Палестинехь. Чу ечу бомбанаш ю, страшно чӀогӀа чу ечу ю. Жуьгташ чӀогӀа жёстко до шайца деш дерг. ХӀунда аьлча уьш и Ӏарбой, жуьгтий цхьа къам ду уьш. Это один народ фактически. Жуьгтий динца къаьстина бу, семиташ бу уьш. Это как вай нохчий, гӀалгӀай санна, семиташ бу уьш. Они взяли иудаизм, оцу дин тӀехь дӀабахана уьш. ХӀара Ӏарбоша иудаизм тӀе ца лоцуша, Мухьаммад пайхамар валлалца язычникаш лелла бу. ТӀаккха Мухьаммад пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, и веанчул тӀаьхьа тӀаккха бусалба бевлла уьш. Цу хенахь я Мухьаммад пайхамарс ца аьлла вайга уьш, Делера салам хуьлда цунна, уьш байа. Цу хенахь цкъа а шуна историяхь цхьана бусалба пачхьалкхо жуьгташна геноцид йо олуш ца хезна шуна. Немцаш еш олуш а хезна шуна. Хьал фараон волуш хенахь, бусалба нах боцучу хенахь, цу хенахь йина олуш хезна шуна геноцид. Кхечу махкашкахь притеснять бина, вай санна хьийза а бина, шайн махках бухӀа а бина, лелла буй, иза а хезна вайна. Бусалбачу наха цкъа а геноцид йина олуш ца хезна вайна, цхьана истори юкъахь. ХӀунда ца хезна вайна? Потому что боккъал болу бусалба нах ца йо геноцид. Дала массарна а цхьатера кхоьллина ду бохура дуьне. Хьайна тӀамца чу ца веача хенахь, и вен мегаш вац, цунна хьан зен дан мегаш дац, цунна хӀума лачкъа мегаш яц, цунна етта мегаш дац. Мегаш дац иза. Это запрет. Разница яц, хьо бусалба ву я керста ву, хьо вен мегаш вац. Запрет ю иза. Понимаете? А нам сейчас рассказывают, потому что Ӏарбошна и выгодно ду, а гӀаьскхи Ӏарбошца бу Американ дуьхьал. И нас пытаются втянуть, Алякса а вайна юьйцу, жуьгтий чӀогӀа боьха хӀумаш ю бохуш дуьйцу вайна, шадерг а, зачем нам это? Тахана Гарри Табах ву-кх жуьгти, например, частный случай хьаоьцу вай. Тахана ша дӀакхаьччахь вай нохчашна йина геноцид а, вайна тӀехь йина харцо а хьахайо-кх цо. Офицер американской армии ву иза. Ца аьлча волу иза. Лишний раз ца дийца. Цу гӀазкхашца къийсало-кх иза вай нохчийн хӀуманна тӀехула. Жуьгти ву. Суна-м ца вайша цхьа Ӏарбо, цхьа палестиница, иштта хӀума вай дуьйцуш, кхайкхадеш, цхьа гӀо деш а. Аса-м и цхьа жуьгти, и цхьаъ бен ца вуьйцу шуна, Гарри Табах. Дукха бу-кх уьш. ТӀаккха суна гӀо деш волу сайн жуьгтичун, сайна гӀо деш волу, суна гӀо деш волу сайн жуьгтичун, ас и бохучул а, цул а ас гӀаьскхичун эр дуй ас иза? И ма вац са. Са сторонник, са агӀо верг. Суна бен вац, армян и валахь а, и гӀаьскхи валахь а, и вай независимость йолчу, вай вийна волу 300 тысяч сагах преступлению признавать деш и вуй. И са ву-кх, са сторонник ву-кх, и са единомышленник ву-кх иза. Ас хӀун до имперчу гӀаьскхашах, ас хӀун до Ӏарбочунах а, цкъа а со мичахь ву а ца хууш, я соьца бала а боцуш, бохуш Ӏаш волу. Ас шена оьшучу хенахь со иштта задействовать во цо. Хьан латтал, хьан ваьлла, бусалба вац со, хьан валал, хьан тӀаьхьахӀоттал, валал эцциг чу эккхал, олий. Ма хила Ӏовдал, ма ледайта вай. Вайна Ӏарбой бац мостагӀий. Вайна Ӏарбоша ца дина гӀо хӀума. Да, уьш гӀаьскхашца бу уьш, совет Ӏедал долуш а, уьш уггар боьха атеисташ, воинственный, вражеский атеисташ уьш болуш хенахь, церан друзьяш хила, церан братьяш хила бу-кх Ӏарбой. Хьовсийша, любой арабский пачхьалкхе хьовсийша, церан хӀун Ӏедал ду хьовсийша, гӀаьскхаша дӀахӀиттина Ӏедалаш ду-кх церан. Церан шайн гӀарчӀ шайн близкие отношенияш йолуш Ӏаш бу-кх уьш цу гӀаьскхашца. И всё равно бац уьш вай мостагӀий. Всё равно цара вайн бомбанаш ца йиттина, цара вай дайа а ца дайина. Ну, уьш друзьяш бац уьш. Тем более цара иштта хьалгӀовттал аьлча, хьалагӀаьттина дов дӀадан дезаш вац. Вай цхьаннен дац дов дӀадан дезаш. Договор дуй вай цу Ӏарбошца? Вайна тӀе летий гӀаьскхий? Уьш хьа а богӀий, уьш 400 миллионов гӀаьскхаша летий? Всё, Ӏарбошна тӀе летий цхьаъ, вай цаьрца договор дуй? Всё, тӀаккха вай а дан дезаш ду-кх тӀаккха. Лаа а, ца лаа а, вай договор ма дуй вай. А так мы чё, лохи, что ли? Лохиш ма яц вай? А? Ма хила лохиш, ма хила, ма ледайта шаьш, ма Ӏедайта шаьш. Шайн зе дина ца Ӏаш, къоман ма де зе. Ладно, вежарий. Так. В принципе, у нас даже нет необходимости учить всю нашу молодёжь политике. Нам нужны образованные люди, которые учились в западных университетах. Но всё должно быть так, чтобы во благо народа шло. У нас есть эти люди? У нас есть. ЧРИ нужно вести план Маршалла. ЧРИ, отличная идея. Мне нравится вот ход твоих мыслей. Дика ма яра вайн план Маршалла. За 44-48 год чеченцы потеряли 25% собственного народа, в то время как немцы за Вторую мировую где-то 10%. Да? Мы потеряли больше за первые 3 года, 3-4 года депортации, вот этого геноцида, мы потеряли основную часть, вот от 60% погибших во время этого геноцида. Мы потеряли первые 3-4 года. После этого уже как-то выживали, приспосабливались, и казахи поняли. Первое время, вот говорят, там казахи помогали, не помогали казахи. Первое время подойти боялись просто, потому что сказали, детей едят какие-то людоеды, да и нечем было помогать. Было тяжелое время. Потом уже, когда поняли, что это не людоеды, что это нормальные люди, нужно, и тогда потихонечку начали помогать. Не про в целом всё говорю, а отдельные случаи. Нохчий опасный бу аьлча, муьлхха а гӀоля выгодно гӀаьскхи агентуран. Конечно, Садар, абсолютно. От Ичкерии послом в Израиль дӀагӀо, накъост. Ризван, хьо хьайн России дӀагӀо, со вите. Вита, мегар дуй, хьо хьайн России царна, хьайн Кадырове царна, цига России гӀо, хьайн Вологдехь вагӀа хьайн, мегар дуй? Со Ӏад вита кхузахь? Баттерфляй, ты уже ничего нового не вносишь. Попробуй что-нибудь оригинальное придумать. Да? Это какой-то ограниченный у тебя подход к этому. В феврале 44-го года фронт был на границах с Польшей, Венгрией, Румынией. Отлично, вот спасибо за информацию. Аслан, вайна-м ца оьшу цхьа КГБ, ФСБ, салафа, ваххабисташ мел бу. Ну, уьш ма буй иза, инструмент ма ю иза, и салафа, ваххабисташ инструмент. Это инструмент, понимаете? Это и есть ФСБ. Не в смысле они ФСБ, но цара использовать еш, церан иштта удобный инструмент ю-кх. Сложный инструмент, тяжёлый инструмент, но инструмент. При высылке погибло больше чеченцев, чем за обе войны. Из этого выходит, что сопротивляться выгоднее. Да, сопротивляться дешевле получается. Так, вай хӀинца, например, цу хенахь, Хьамзат, вай махкара дагӀехьча ма хиллий уьш? Вай хьалаьцна ФСБшнико, хьадаьхьа документаш Дудаевс гойтуш гина-кх шуна. Показывает с датами, Черномырдину подпись лаьтташ ду-кх. Это документ, это факт, который никуда нельзя деть. Дуй, гӀаскхашна хӀу ала а, грузовикаш чу а лаьллина, кхузахь тӀом болу бу аьлла, разгрузить население и заселить своими колонистами. Шайн гӀаскхий, арабаьхна болу гӀаскхий, вай бойта цӀе дӀабахана болу гӀаскхий барий. Уьш дукхахберш цӀа богӀур бара шуна, компенсацияш луш, шайн квартираш луш, вай замочить дина, аравоккхуш верг ара а ваьккхина, цу хенахь длинномеркаш, грузовикаш хьа чу а лаьккхина, вай шадерш арадагӀехьча бара уьш. И вот цу хенахь вай дуьхьало яр бахьана долуша, вай латта тӀехь дисина вай. Да, Кадыров, гӀаскхий Ӏедал, гӀаскхашна воккхавелла, боьхачу хӀуманал боьха хӀума ю Кадыров. И дийца йиш йоцуш. Но факт есть факт. Цу Ӏедалехь гӀаскхий бац. Кхетий шу? Мийра тоьхна, ну, гӀаскхий, хӀорш а бу гӀаскхий, но как этнический гӀаскхий бац. Заселять бан гӀерташ бу уьш гӀаскхий. Высоткаш йо царна, условияш йо царна, за безопасностью, например, гӀаскхичо хӀу а дахьа, цунна хӀума дийр дац Нохчийчохь. ПӀелг Ӏуттар бац. Но при всём при этом гӀаскхий хьа ца боху. И вай сопротивление йина дела ду иза. Сопротивление ца еш вай арадахийтина хуьлийра-кх, и ша волу гӀаскхий Нохчийчохь хир вара шуна. Митингаш еш, вай чохь виснарг ара кхосса кху чуьра, вара шу деш бу кху чохь ара чурканаш бохуш хир бара шуна. Вот как, если посмотреть уже сдалека на это событие, как это всё выглядит. ГӀаскхий хир бара шуна, тӀаккха хала хир дара шуна. ТӀаккха хӀун дийр дара вай цу гӀаскхашна? Байа безар бара уьш, я арабаха безар бара уьш, ю опять цаьрца къийса дезар дара вай иза. Уьш чубала бан гӀерташ мел къахьоьгуш бу уьш, хӀинца а, хӀинца а мел чӀогӀа къахьоьгуш бу. ХӀинца вай шадерш Украине дӀа а бахийтина, уьш хьа чу а балийна, вайх Палестина хьаийна, второй Палестина хьаийна, дац, и дальше план иштта ю церан. Дала мукъалахь, кхочуш-м хир яцара церан. Аслан, виснет 40 секунд. Опять, что ли? А, нет, я перемотал, извиняюсь. Аслан, нийса боху, Аллаху Акбар, всё, что есть на этой земле, всё у нас будет, Дала мукъалахь. Аслан, Америкехь 200 эккхийтинчу хенахь хазахеташ, халабуьйлуш бара-кх и Палестин Ӏарбой. Бара дечарий, декъа бара-кх просто. Ша йолу арабский мир-м яра хазахеташ. Дера бара-кх и палестинцаш лично уьш ма бара. Так, евреев, которые спасались от геноцида в Испании, были приняты мусульманами в Турции и в Иране. Это случилось после реконквисты Испании. Бусалбачу наха цхьаннена геноцид ца йина хаьа суна. Окхара йира хӀинца ИГИЛ еш, я цаьрца лелаш. Уьш бусалба бац, уьш хавариджаш олу царех, бусалба Ӏарбо матталахь. А иштта радикалаш бу уьш. Радикализм мегаш яц. Запрещённый ю, исламе ю и запрещённый. Это самое большое нарушение, одно из больших нарушений. Мегаш дац. Мегаш дац. Просто так саг, он везарий, ца везарий, цунна цхьа а вара-кх цу чохь расстреливать беш, бисмал дешал. А шииташна бисмал деша ца хаьа моьтту суна, бисмал дан моьтту цо, цо деша бохуш дерг. Цунна ца хаьа и деша. ТӀохор коьртах тапча туха, хьаватта, хьа цхьа а ву, цхьа оккхал, цхьа дегӀ дина. Эгавеш, вайга а дицделла хир ду цунна, и ду, хууш далахь и бисмал дац, оккхал байъан гондахь оьш нах бу, хӀара ву дӀа а хӀоттийна, кхунна тапча тухуш. Бисмал деша ваа а дицделла, тӀох аьлла тоьхна охьавилла. Это что это такое? Фашизм ма ю, самый настоящий. Просто оцу динца вацара аьлла, саг вуйш ву-кх цо. И мила ву? Это звери, самые настоящие. Кхин хӀун эр ду царех? Просто так нах бойуш дац. Дин дуьнен дӀагойтуш снимать еш ву. Дин дуьнен дӀагойтуш, вай мел боьха ду дӀагойтуш бу уьш. Ткъа вайна ду иза е деш дерг. Вай вайна юкъе галваьлларг сацо везаш ву. Дешца а сацо веза, вуьшта а сацо веза. А саца ца вой, тӀаккха вайн бале долу иза. Бале долу. Мы должны сами понимать, да, и хьовсал, вай цхьа наци ю вай, кхиъна яьлла, или же народность ю вай, хӀоттаза кхиъна ялаза йолу народ ю вай, народность. Значит, да, тӀаккха цхьаьна кӀелахь хила дезаш ду вай, я гӀаьскхаший, я туркаший, я азербайджанний, я иранний, цхьаьна кога кӀел дохка дезаш ду. ХӀан-хӀа, кхиъна наци ю. Первый Советский Союз юхуш хенахь йохале, вай государство ша долун кеча а дина дӀахӀоьттина нах ду. ЧӀогӀа интеллектуалаш бу, валлахӀи, ас-м чӀогӀа ваккхий вий со-м нохчо. Хьекъалца, доьналца, гӀиллакхца, оьздангалца, бакъонца, нийсонца, массо а хӀуманна тӀехь. Суна-м ца карийна кху дуьнен чохь. Со националист вац, валлахӀи, биллахӀи вац, цхьана хенахь молодой волуш хилла со, цхьа в какой-то степени националист. И то со больше националист ца хилла, хӀинца со волу антирусист хилла со. И националист воцуш суна ца гина кху дуьнен чохь. Ша деш ас, нахана юкъахь лелла ву со, ца гина-кх суна иза. Даггара боху ас иза. Гинехь эр а дара. Хаза хӀумаш отмечать дина кхечу къаьмнаши, цхьацца болчеран, вукхеран. Суна, например, жуьгти буьйцу-кх массара, иштта буй, вуьшта буй олуш. ВаллахӀи, хӀинца уьш-м вай кавказский жуьгти бац, ас кавказский жуьгташ, горский еврейш общаться а ца дина ас, Москвара жуьгташа а дина ас, Питерехь жуьгташа а дина ас общаться доьшуш хенахь. Ас тидам бинарг, ас гӀаьскхи хетара-кх суна уьш, потому что гӀаьскхи цӀераш ю церан, гӀаьскхиш санна амалш ю церан, кхин а ду уьш. Церан, хӀун олу ца, суна ашкенази олу цаьрца, суна къаьста ца къаьсташ, европейский жуьгташа. Церан гӀаьскхаша къаьстина шайн дош лардеш берш уьш хуьлура-кх. Дош лардеш хьуна цхьа гӀаьскхи каравичу хенахь, хьо кего волавелча хьо цуьнца, хьо студент волуш, общаться деш. Обязательно жуьгти каравура-кх хьуна. Дош лардеш. Ва, ва, жуьгти ма ву хӀара-м, окху-м дош лардо хӀара-м, шен цхьа дош долуш саг ма ву хӀара-м олий хета. ГӀаьскхаша вообще дош мах бан а бац гӀаьскхашийн. Вообще они даже со ца кхетара цу хӀуманах дуьххьара. Просто слова идут изо рта, аьлла долу дешнаш, и они ничего не значат. А, ну не получилось, олу, да? Ну я виноват, ну извини, олу. Всё, и дӀадолу церан. ХӀуъа дина лаьтташ дала. Иштта ду. Давайте, да. Асан шеко яц, да, когда была война, у нас достойно сражались, обхагали, кормили русских солдат у нас. Да, правильно. При высылке погибло больше чеченцев, чем за обе войны. Так, это я читал. Асан дукха хан ца йисна вайн нохчий Европе, арабовла Европа цецйоккхуш, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, чирей, со цу дине хьуьйсуш Ӏаш вуй хаьий хьуна? Дера ву, Дала мукъалахь. Ну, чӀогӀа. ХӀара дин диний дуй вай, гӀарчӀа дӀа а йиттина, вай цхьа барт болуш, вай цхьа дуй, вай дӀагур ду-кх шуна. Да, провокацияш ю, да, дезинформация ю, вайна дуьхьал беш болх бу, кхин бу, важа бу, но всё изменится. Скоро. Дала мукъалахь. Победа при первой войне, поражение при второй, всё видно для тех, кто мыслит. Совершенно верно, Арсан. Дуьнено вайн гӀо ца дича, вайга победа яккхалур яц. Дуьнено гӀо деха деза вай. Мы не должны митинге аравалар хьарам дуй, американский байракх хьалтоьхча, хьо американец вуй, хьо Делан мостагӀа вуй. ВаллахӀи, биллахӀи вац. Шен къоман гӀо ца деш верг ву-кх Делан мостагӀа, цу къоман мостагӀа. Шен къоман гӀо деха араваьлла саг Делан мостагӀа ву бохург ву-кх Делан мостагӀа я клинический идиот. И ду-кх сан ала шуна. Со сайна гӀо доьхуш ву-кх, сайн къоме гӀо доьхуш ву-кх. Суна хӀумма а ца оьшу шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, ша дерг долуш ма ву со. Сайна мел оьшу кху дуьнен чохь. Суна цхьа хӀума ца оьшу. Ну, суна сайн къоман оьшу, сайн государствон оьшу, сайн вийна волу 300 тысяч жоп оьшу суна. Цу Американо ца дича, суна гӀо дан саг вац кху дуьнен чохь. Сан мнение ю иза. Может быть, я ошибаюсь. Может, цара дийр а дац суна гӀо. Цара суна ахча луш дац, со церан агент вац, кхин а вац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи вац-кх. Я со-м луш ма вац, я агент ма вац, я цхьанний ван а вац, я хила дагахь ма вац. Нохчийн къоман агент воцург. Кхин цхьанний агент хила. Но аса гӀо де волавелча, Ӏа вала, хьо хӀун яхь динарг ву, хьо жуьгти ву, жуьгти иштта элар ву, а вара элар. Да, гӀаьскхашна кӀелахь Ӏадвита боху цо. Всё, не дёргайся, гӀаьскхашца дика ма дуй, всё, давай, гӀаьскхашца хир ду вай боху цо. И къамел дечо. И дац. И дац. Так. Евреев, которые спасались от геноцида Испании, были приняты мусульмане. Так, это я уже читал. Так, Аслан, не сбо, Аллаху Акбар. Всё, что Дала мукъ, Дала мукъ. Аслан, Америка ши бо яккха, так, это Аслан, Люляс лелошиг, хӀу цирке хочет тоже создать батальон шейха Мансура. Дика дагадейтара, са дула, и хьалдийр долуш вара со. Русские шовинисты дико негодуют в своих Z-пабликах из-за этого. Раз Кадырова защитник чеченцев хила гӀерташ ву. Потому что турбулентность наступает. Кадыров хӀу а дина, Кадыров цуьнан гондахь болу го, они пытаются удержаться у власти. ЧӀогӀа тасабелла бохкуш бу уьш цу Ӏедалах. Бохкар болуш бу. ЧӀогӀа тасалур болуш бу. Шайга ницкъ мел бу, шадерг. ТӀаккха хӀинца использовать еш трюкаш ю. ХӀинца шайх Мансура, тӀаккха Россияна дуьхьал хила ма вуй, тӀаккха как бы хӀинца Кавказа юкъе дӀайолуш ю. Смотрите, хӀинца и шайх Мансур цара хьаеллара, и хӀун бахьана ду? Батальон шайх Мансур хьаеллара. Шайх Мансур гӀаьскхашна дуьхьал лаьттина вуй хууш ду массарна история. Один из первых защитников, героев Кавказа, туда-сюда. ТӀаккха дин Кавказ лидер хилла ву иза. ТӀаккха Кадырова хочет дальше система, да, хочет остаться у власти. Кавказа, Нохчийчуь точно, скорее всего, Кавказа Россия юкъе дӀаер йолуш ю. И дӀаяьлча, цу Ӏедалехь виса дагахь ву Кадыров. ТӀаккха и цу Ӏедалехь и вуьш хенахь хьовсийша, батальон шайха Мансура ю. ХӀинца тхо хӀара ду, тхо важа ду, тхо кхуза нохчийн къоман хьашт лардеш, нохчийн къоман интересаш защищать деш лаьтташ нах ду тхо. Аьлла шайн беш кийчам бу цара. Они знают, что Кавказ не будет в составе России. Но им нужно оставаться под контролем уже не как хӀинца санна официально, открыто. Тхо, со Путине пехотинец ву бохуш къамел дийр дац цо. ХӀинца цо муха дийр ду? Да, план. Россиец вац ша, ну, полностью Россию бога деш хир ву хӀинца. Хамас муха лелара хӀинцалц? Хамас хир ю цунах. Кадыров шаьс фигуры с этой политической арены дӀахилийр ву. Ликвидируют или его спрячут, или посадят, или он сбежит в Россию куда-нибудь. Как-нибудь. В любом случае, цуьнца дерг дӀадаьлла. Но вот следующие, кто придут, которые будут за место него, уьш хьабогӀун берш, уьш уже как защитники хӀитта а беш, движение дӀаяхьа мега цара. Иштта дара еш ву. И одну из этих ролей планируют играть Ахмед Закаев и Руслан Кутаев, и Янгулбаевы. Уьш бу. Сайди вуй, судья, верховный судья хилла ву. Уьш бу и план йолуш. Вроде бы как бы Ичкери ю, вроде бы как бы независим бу. Цаьрца къовсам латтабеш Кадыров ву, и ши ша хила гӀерташ. А Кадыров вообще непроходная фигура, иза чекхвер волуш вац. Ни в коем случае. Бовла-м Закаев, Кутаев, уьш а бойр бац. Но попытки есть. Попыткаш еш бу уьш, провокацияш йийр ю цара, теракташ йийр ю цара, кхин а дийр ду. Это уже потом. Но пока иштта план ю. Это цхьаъ ду, что вот они показывают, что Кадыров, а пабликах раскручивают бу. Никто бы не раскручивал бы в пабликах, в русских пабликах, о, Кадыров, иштта вара, иштта вара. Запрет тоьхначарна. Потому что в основном хӀума яздан ваьхьаш ма вац, не только Нохчийчохь яздан ваьхьаш вац. ГӀаьскхичохь, Россия ма вац уже сага яздан ваьхьаш, комментарий, личный шен дагара хаийта. Вот чат-рулетки чу а ваьлла къамел дан волуш, хьалха санна близко вац цхьаъ шен дагара хаийта ваьхьаш гӀаьскхи. А, всё, я не буду, не буду, не хочу, что ли. Вот политикум хьагӀеш. Потому что это неинтересно, боятся. Боятся. Цундела план муха яра церан хӀинца хьайогӀуш ерг. ХӀинца вай Ичкери, хӀинца Закаевс, цуьнан гоно, боккха болх ма биний цу тӀехь шаьш ду, хӀара ду, важа ду аьлла. Уьш хьан цӀа а баьхкина, всё, хӀара Ичкери ю, там, Западо, дуьнено признать а беш, хӀара Ӏедал ду аьлла, уьш охьаховш. Но они связаны с Россией и делают то, что нужно Кремлю. И из нас делают Палестину. Религиозный анклав йоккху цигахь. Хьалакхиъеш молодёжь, Ӏаьржа повязкаш йоькхуш, хьала цхьа муляж, взрывчаткаш санна тӀе а ухкий, маршировать деш гина хир ю-кх шуна церан роликаш, да, ца даийтта вай молодёжь, масканаш ю вай, смертникаш бохуш, кечбина, туда-сюда бохуш. И план ю лелош ерг. И план чекхъер яц, вай кхаъ и план, вай дӀакхайкхина и план. И дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, шу кхеттанчул тӀаьхьа, и план чекхйолуш яц, вай нохчийн къам кхетий цунах, чекхйолуш яц иза. Всё, и ду вай кхета дезаш дерг. Оцунах кхета деза вай. И цхьа хӀума ду. ШолгӀа долу хӀума, именно батальон шейха Мансура аьлла цӀе тиллара, вай цигахь йолу батальонна, шейха Мансура батальонна, иза чӀогӀа новкъа ю. Цунна дуьхьал санкцеш ма йиннехь хаа мегар дара хӀара. ШолгӀа, боккха тӀом Украинехь болабалле, царна санкцеш йира-кх Украинехь. Цу хенахь гӀаьскхи шайтанера и санкцеш. Цхьа а шеко йоцуш. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. И йинарш, гӀаьскхи ахча хьаэцна, я церан агенташ болуш, я иштта санкцеш юкъе бахийтина. Потому что вай цигахь формироваться деш костяк ю. Вай нохчийн арми костяк. Цу юкъехь кхин а нах бу, кхин а группаш ю, подразделенеш ю. Самый пока гӀараяьлларг с первых дней цигахь ерг батальон Дудаева и батальон шейх Мансура ю. Дудаев аьлча ма хӀинца йолу Российн дуьхьал лаьттинарг хуьлуш бу. А шейх Мансура аьлча, как бы, Российн дуьхьал бу, ну, той царской, про давным-давно это было. Аьлла, цундела пока шейх Мансур, Дудаев пока ца туьллуш Ӏаш бу батальонан. Цхьа а эхь ца хилча, Дудаев цӀе а туьллур ю шуна. Гилаев туьллур ю шуна. Любой цӀе туьллур ю шуна. Потому что и цара деш церан методаш ю уьш, церан любимый методаш ю уьш. И вот они хотят таким образом, ас хӀун эр дара вай цигахь болу тӀемалошка. Массаьрга а шайн, шух дукха хӀума зависит до шуна. Шадерг ца до шуна шух зависит. Шуна ала ма хета, ну, дукха хӀума шух зависит до шуна. Шу, вай нохчий тӀом бан араваьллачунах, чӀогӀа вай нохчий молодёжь, вай нохчий къомо шух надежда йолуш, шух бӀобула, шу уважать до. Нохчий къомо, потому что не жоьлгаш, не любители экстрима, там, любители повоевать, а бакъалла шен къоман са а гатдеш, арабевлларш буьйцу шуна ас. Шен къоман дуьхьа леларг вуй, шен дахар, вахар, валар, шадерг а цу тӀе нисйина лелаш верг. Уьш бан а бу, бакъалла святой нах бу-кх уьш, да? Военный святой муха хир ву ца хаьа суна, потому что нах байар профессия ю иза. Но при этом и цара деш дерг вай къомана доккха, дезий доккха хӀума ду цара деш дерг. ТӀаккха аша шу ша вегга а вай президиума царна шуна оьшуш ю шуна, в первую очередь, вай къомана оьшу иза, тӀаккха шуна оьшу шуна иза. И политический крыша буй, и ца хилча, шу просто украинский тӀемало ду шу, я не знаю, бойцаш ду шу, воинаш ду шу, шадерш ду шу. Ну, вай къоман до конца пайда ца хуьлу-кх шух. Къоман, аша бина болу пайда цигахьа, вай нохчий цӀе ларъяр ду, Кадыровара чу а хаьккхина, вайх ягӀеш ма барий, страшный картинка. Кхин цигахь, пока кхин шуьгара уьш хӀума дац. И хӀума аша латтийча уже тоьар долуш. А вуьш шайн чӀира а оьцу, шайн новый арми вовшах а тухуш, шайн иза а хуьлу, важа а хуьлу. Но без политической крыши вы не представляете ценность в том смысле, в котором она должна быть, как от человека, шен са дӀадала ара а ваьлла, оцу тӀехь къахьоьгуш волу саг санна. Кхийтий шу? Цундела объединиться дахьара аша, нохчий, цигахь тӀомаш беш берш. Шайн обидаш ялахь, шайн цхьацца юкъе къовсамаш балахь, цхьацца недопониманеш ялахь, уьш дӀа а яхана, вайна юкъехь предатель воцург кхидолу хӀума простить дан мегаш ду. Муьлхха а и хӀума далахь а, муьлхха а предатель гӀаьскхашца ваьлла, вохкаваьлла цо ямарта ца хилчахьана, иза простить дан мегаш ду. Кхийтий шу, иштта хила дезаш ду и общество юкъахь. Да, есть преступления, которые нельзя прощать, там, цхьа тяжкие преступления шила. Ну, и тяжкие преступления жема яц, шуна юкъахь яц, цу президиум юкъахь яц. Да объединиться дахьара аша. ЧӀогӀа важный момент ю шу, вай конгресс йийр ю шуна. Цу конгрессе дагӀара шу шадерш а. Тахана Украинехь лаьтташ тӀемаш беш ду шу. Тахана вай президиум ларъян езара, на самом-то деле. Вай Ӏедал дуй, и политический составляющая, и лардан дезара. Тахана царна цхьаъ хилахь, юха а опять разброд и шатание. Юха а цхьаъ хилахь, юха а опять разброд и шатание. Иштта вай новкъарло, вай вовшашна хила дезаш ду. Кхийтий шу, в первую очередь. А цул тӀаьхьа сов болуш болу вай ницкъ а, сов йолуш йолу вай помощь а кхечарна оказывать ян езаш ю вай. Цу Ӏаядица цхьа а проблема яц шу связаться дан. Цу президиуме Ӏаяд воцург кхин а нах бу. Цаьрца связи довла а шуна проблема яц. Проблема, связи долуш, шайн гӀарчӀ аьлла хӀара юкъаметтиг дӀанисъяхьара аша. Эшахь со а ву шуна, шуна посредник ву шуна со, шу связать дан а ву шуна со, сан номер шуна массарна а кху чохь кара а йийр ю. ХӀора видео кӀелахь под стримами, под описанием видео, цу юкъахь сан WhatsApp номер ю. Массарна хаа хаьа Украина, батальон Джохара Дудаева, цигахь йолу хӀинца керла подразделение Хамзата Гилаева, Джохара Дудаева, Шайха Мансура, массарна сан номер хаьа. Связехь а ву. Связи довла а шайн эшахь боху ас. Соьца а ца долуш, напрямую долуш аьтта ду. Ну, вала веза, цхьа а проблема яц. В любом случае, политически вайн тӀехь представлять деш вай Ӏедал дацахь, кхечу дан деза вай представлять. Таханлерчу дийнахь шу украинаш деш ду представлять. Украинаш вай нохчий проблема ца юьйцу. Президенто хьагӀ а ца йо. ООН чу кхаьчча а даже вай проблема. Хьовсал, вай тӀемаш беш ду шуна царна. Вай леш ду шуна, вай хӀинца а дӀакхелхина цигахь бераш. Вай цӀе а ца йоккху цара даже. Тахана шу политически ницкъ хуьларх, шуна юкъахь барт хуьларх, аша просто ара а дойла, цхьацца видео яьккхичарна долуш дара шуна. И укъа мел ду, ООНе кхаччалц дӀа а вахана, тхо а ца хьадеш, хьан веана хьо цигара, Зеленский, и укъа мел дара. Аша ца олуш, тхан президиум ю, тхан президиумо ала деза, президиум, хьо вист хӀунда ца гӀо аьлча, президиумо заявлени йича, мел весомо, мел деза хир дара, хаьий шуна. Да, вы сохранились, цу политике шаьш юкъа а ца ийзадойтуш. Мы вне политики аьлла, батальон Шайх Мансуров заявление, суна дагайогӀу. Но насколько результативно вы сохранились? Вы же могли ещё больше сохраниться, больше результатом сохраниться. Кхийтий шу, дика хьекъал долуш, дика опыт йолуш, тахана суна карийна нах, иштта бу-кх цу президиум юкъахь. ТӀаккха, почему вы этого не делаете? Шаьш юха а ле ца дайта, юха а цхьана цӀарах ца кхийсийта бохуш, иштта цхьа план коьрта чохь ойла хир карий шу, я полностью согласен, валлахӀи, кхета ма кхета со. Но тахана шу цхьанна де дац кхин цу Ӏаядина, цу президиумна ала, уьш гӀаскхашца бу, уьш бохкабелла, уьш оне тӀера дан галбойла. Характер иштта юй, вуьшта юй эр-м ду цхьацолчо. А хьенан яц шу, например, шу тӀемалоша хьаоьцур цхьаъ, шу хьенан ю дика характер. Просто. Со тӀемало вац, со сан характером тоьар ю, шу цхьанний ца хилча. Характерш цхьанний ма яц и вай. Дика. Иштта хӀума ду. Ойла яхьара аша цу хӀуманна, дац? Ойла яхьара аша цу хӀуманна. Слава Сакартвело, слава Ичкери. Героям слава, Сакартвело. Амарджоба гина цӀуале. ХӀинца гуьржи ву эр ду. Совершенно верно, Асан. Да, Амза. Так, Асан, каждый человек в какой-то мере националист. Кто больше, кто меньше. В этом нет ничего постыдного. Да, это правильно. Крайний формаш ца хилчарна. Полностью согласен. Хьо фитна деш ву боху. Барт би, берте гӀо бохуш ву со, хӀара фитна деш ву. ХӀун а дуьйцу хӀара. Да, Аслан, я жуьгтичуьнга маре гӀан бареш. Дика ду-кх и сан йоцуш. Шайн луъург дуьйцу хир, мазна ду-кх шу. Хорошо, всем всего, всем вечера. Интересный, информативный стрим. Спасибо, Дмитрий, спасибо. Аслан, со шин даггахь ву Вачагаев Майрбек, Горский рисовой чӀогӀа юьйцу цо, историк ма ву иза, цунах лаьцна хьан ойла хаза лаарх. Дела, суна Вачагаев со и волчу вахана хилла, чохь хилла со и волчохь. Суна иштта дика вевзаш вац иза. Я не знаю, цо хӀун болх бо, Горский республика вайна интересно яц, Горский республика дӀаяьлла. А яц дуьйцуш хеза хир ду-кх шуна тохара свой стриме. Или он мне это лично говорил, я не помню. Иштта Горский республика хилла тхан, хӀара а хилла тхан, важа а хилла бохуш къамел шаьш дичу хенахь. Американчаш элар боху. Американчаш боху цо, по-моему, американчаш бар ма чу, со могу ошибаться. Горский республика хилла йолу хан вай йийца йолехь, тӀаккха юха вай хьал индейцашца хилла долу проблемаша, там, и хӀума, и шадерг а тхан айда дезар ма ду. Цундела оха и темаш затрагивать йийр яц шуна. Цу хенахь Англино признать дина, может, Англи яра моьтту суна йийцина. Цу хенахь признать дина хилла Горский республика Англино, Турцино. ТӀаккха цундела иштта аша признать де, аша цу хенахь признать дина хир ма дуй бохуш, видимо, разговор состоялся. И в этот момент им говорят, иштта гена вай 100 шо назад долахь. ХӀара хир ма ду, важа хир ма ду. Горский республика дӀаяьлла ю. Первый мировой тӀом дӀабаьлча Лига наций кхоьллина. Тогда был новый мировой порядок, созданный Лигой наций. Потом была создана Организация Объединенных Наций, ООН. Это был другой уже новый порядок, мировой порядок. Цундела вай цу хенахь юкъа ца яханарш, вай хӀинца йийцарха, это просто сотрясание воздуха. Знаете почему? Потому что у нас, у Дудаевс и Гамсахурдиас йина Кавказский дом идея ю. Болх а бу цу тӀехь бина. Нах бу цу юкъе боьлхуш бина хӀинца а болуш, разный государствашкахь Ӏаш. И нах шаберш а ю объединиться а дина, Дудаеви Гамсахурдиеви позици тӀехь ца хилийта, хир ю-кх и Горский республика, ю-кх уьш, вдалбливать еш. Потому что идея предложить динарг российский чиновник Руслан Кутаев ву, и подхватить, и Руслан Кутаев мила ву вайна хууш дара, иза Закаевс кхойкхур ву бехар вай. И кхайкха-кхайкха Закаевс йо Курочкинара гайта а гойтуш, и Кутаев раскручивать ван а волира. Прямо гуш ма ду яра на глазах, цара лелош дерг. Царна ца го ма, иза следить ца до шуна ас царна тӀехь. Валлахь, дукха до ас гӀаьскхашна тӀехь ду ас следить. Ох, вай, ох, политикумана, цхьацца накъост хьакхуссу хьажа, оху хӀун боху, аца хӀара дон олу. И ты вот, картина у тебя складывается. Цара лелош дерг гуш ма хуьлий. Цундела Горский республика яц вайна езарг. Вачагаевс йийца, Кутаевс йийца, Закаевс йийца. Вайна езарг, вай ерг Кавказский дом ю. Не знаю, как это будет называться, может, останется Кавказский, может, как-то по-другому. Но иштта хила дезаш ду, аьлла хета-кх суна. Так, хорошо, так. ГӀаьскхи байракх кӀел воьллачул суна европейский гӀолехь хета. После Второй мировой Германия задействовала план Маршалла, и 6-8 лет Германия восстановила. ЧРИ маленькая, для нашей державы многого и не надо. Я думаю, нам хватит контрибуции, репарации от РФ 1 триллион. Совершенно верно, ЧРИ. ЧӀогӀа нийса боху аса, Аллах реза хуьлда, массарна а хуьлда хьуна, Ичкерия, массарна а хуьлда хьуна, Аллах реза. Да, нийса боху аса, достойные сыновья дерутся за Украину, а этот Зеленский ни разу ООН про нас ни слова. Да и что говорит, даже сами украинцы его не любят. Да. Аса, у нас есть свой батальон шейха Мансура, багӀар Украинера блогеру Стерненкос. Да, да. Каждый чеченец должен быть националистом, но не нацистом. Не путайте эти два значения. Да, Валитан, совершенно верно. Да здравствует Израиль бохург хӀун дара хьан, ала бойуш болу вай вежарший, йижарший кӀезиг хета хьуна. МСМ. Ас да здравствует Израиль ца элира, Израиль, мы с тобой элира ас. Ас и ма ца элира хаьий хьуна, путинский террористаш Хамас чу а лилхина, 9, 7 октября цаьрца чу а лилхина цара и дира, 8-го вайна и хаа хиъна вай дийца даьккхира, 9-го ас и къамел дира сайн стрим йолуш хенахь. Дохко ца ваьлла и дина. хӀинца хи дан деш чукхуьйсуш ду. Цу хенахь цхьана палестинчун цхьа ракета тоьхна яц, цхьа палестинец вийна вац. Тахана ас бохург палестинчашна бомбанаш ма етта боху ас, соблюдайте международное право боху ас. Жуьгти суна реза боцуш соьга комментареш язйина. Цхьа ву сан кху чохь цхьа подписчик. Типа, иштта ма ала, вуьшта ала бохуш соьга къамел деш. Цара, вукхара, со цхьана юкъе ийзавеш, шайн цхьана агӀо использовать до гӀерташ, иштта хӀумаш леладо. Со нийсонна тӀегӀерташ ву, со за справедливость ву. Суна Хамас а террористаш бу, суна гӀазкхий а террористаш бу. И ду вай бохург, бохур ду вай иза. И дара-кх ас аьлларг а, ас дийцинарг а. Аса, у нас есть выбор, так, кажется. Мегар ду, вежарий, вай уже 2 сахьт сов ду эфирехь долу. ТӀаьхьа вай стрим дӀаерза мегар ду аьлла хета суна. Дика болх бира вай тахана. Дала мукъалахь беркате хир ду вай дуьйцург а, бохург а. Дала мукъалахь, цхьана сагана гӀо хилла вай дуьйцучунах, кхетам хилла, разъяснение хилла кхунах хилча, боккха къинхетам бу, кхетар бу, кхетар ду, ца кхетта вай даха меттиг бац, вай цхьа нохчий ду, вай цхьа нах ду, цхьана къоман нах ду, цхьана пачхьалкхан нах ду. Цхьа жиммала выдержка, собара, хьекъала вайга хилчахьана, иза вайгахь долуш ду шуна, кхетам бу шуна, массо а хӀуманна агӀо вай дӀадаха, кхета вай хӀума ду шуна. Просто немножко терпения, друзья. Оха тӀе аса стрим дӀаерзо шуна массарна а. Массарна а шуна Дела реза хуьйла. АллахӀ Дала сий дойла нохчийн къоман, Дала Ӏалаш а дойла нохчийн къам. Дала вайна хетачу агӀо, вайна хетачул а дикачу агӀо дӀадерзадойла хӀара. Шадерг Ичкери хир ду, Дала мукъалахь. Шу массеран а Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла. Дала мукъалахь, пятницехь вай стрим йо шуна гӀазкхийн маттахь.